Dagi tura ihi, aql-aɣ di tmurt, di temdint n Tizi Wezzu, ih. Saɛid Waḥsen, Wejṭuṭi akked Muḥaji Ɛeggur qqimen akkenni di tkeṛṛust. Sṭalin iman-nsen zdat yiwet n lbanka. Wejṭuṭi yeqqim au volant. D ilemẓi d buniya. Yettban deg wudem-is ɛni. D acu ara k-iniɣ, ulac lettkal fell-as. Acebbub-is d aceɛtut, d ameḍɛafu almi yeɛwej am umgar. Ttama-ines yeqqim Saɛid Waḥsen. Dɣa netta, meqqret teqsiṭ-is, mačči d ayen ara wen-d-ḥkuɣ tura. Ar deffir yeqqim yiwen akkenni d afinumen. Qqaren-as Muḥaji Ɛeggur, ruḥ ad tnadiḍ ayɣer. D isem-is i d awal-is. D aɣezfan almi d ulamek. Bubbub, d amextaf. Iṛebba acebbub-is, annect ila wenyir-is, timi-s d tazurant. Wellah, kkes-it frit Zizi Lḥusin a xayi, neɣ d yemma. Ixuṣ-it ubulun meskin. Iban y a quelque chose qui tourne pas rond di lmux-is. Bon, alors Wejṭuṭi yeffeɣ si tkeṛṛust, tik, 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 iqreb xmata xmata ɣer lbanka. Iḍal ar daxel bihfih, wop, yuɣal s lemɣawla ɣer ṭumubil. Yesbecbec-as deg umeẓẓuɣ-is i Saɛid Waḥsen. Saɛid Waḥsen yenna-yasen: "C'est bon, fkiɣ-awen le feu vert." Muḥaji Ɛeggur yeffeɣ si tkeṛṛust. Iṭṭef deg ufus-is tabalizt d taberkant. Aɛessas n lbanka-nni atan a yettṣeggim drapeau algérien zdat n lbanka. D asinigali, ma yesṭerḍiq taqbaylit, ɣur-k ad tǧeɛleḍ. Di l'entrée, adirektur n lbanka yeqqim di lbiru-ines, la ihedder di tilifun. D afayan, d aferḍas, yesɛa environ 50 iseggasen di leɛmer-is. Ih, akkenni. Muḥaji Ɛeggur yeldi tawwurt, yekcem ar lbanka. Akka cwiya, iḍfer-it Saɛid Waḥsen ar daxel. Iṭṭef tabwaṭ ukarṭun juste seddaw teɣruṭ-is, d tarqiqant, d taɣezfant, wissen d acu yellan ar daxel. Isers tabwaṭ-nni ɣef ṭṭabla. Ay yettmuqul akka d wakka. Ttreqqiqisent wallen-is am uvoyu. Ihedder deg yiman-is kan, yenna-yas: "Cwi kan teqla lbanka ass-agi. Alors, en tout, llant waḥed 10 tixeddamin à peu près, yella udirektur, aɛessas akked yiwet tekliyant la tettdemmir mmi-s amecṭuḥ di la poussette. C'est bon. Waqila ad tt-nsellek, ih. Ad tt-nsellek a sidi, ih." Wejṭuṭi iruḥ ar tewwurt-nni n lbanka akken ad yekcem ula d netta. Aɛessas-nni iḥbes-it, yenna-yas: "Qrib ad neɣleq a mmi. T'es sûr tebɣiḍ ad tkecmeḍ?" Wejṭuṭi yesqewqiw: "Ih, a monsieur." Aɛessas-nni yenna-yas: "Eh ben, xdem akken i k-yehwa. Kunwi s les Brobron tettraǧum toujours, toujours almi d la dernière seconde." Akken i s-yenna winna, iṭṭes almi d azal ay yettazal. Muḥaji Ɛeggur yeqqim deg ukersi tama n udirektur. Yenna-yas: "D keččini i d ldirektur?" Adirektur-nni mazal ihedder di tilifun. Ur s-yerri ara awal. Muḥaji Ɛeggur yefsi tiqfalin n tbalizt-is s lemḥadra, trak, trak, yeldi-tt-id a sidi walbaba, ayhuu! Issufeɣ-d la mitrailleuse. Ipointi-tt s adirektur, yenna-yas: "Kemmel awal, kemmel awal, err iman-ik normal." Adirektur-nni ur iduqqes ara yakk. Ad twehmeḍ, ad tcakkeḍ, neɣ ad k-id-tuqeɛ lmeɛna. Yerra-d nnehda. Yenna-yas i winna mukud ihedder di tilifun: "Asmeɛ, ar deqqal ad ɛawdeɣ ad k-d-siwleɣ. C'est bon. Akka ihi, ar umbeɛd." Wejṭuṭi yetḥeyyer dayen kan. Qal yeqqim tama n tewwurt akken i s-yenna Saɛid Waḥsen, yuɣal ur yezmir ara yakk ad iṭṭef iman-is. Iqerreb ar Saɛid Waḥsen, isbejwec-as: "A Saɛid, ttwajabeɣ ur tt-nettsellek ara." Saɛid Waḥsen yerra-yas: "Oh, testufaḍ dɣa keččini, berka n tmesxir." Wejṭuṭi yenna-yas: "Wellah, ugadeɣ. Ur nezmir ara ad nebraki taḥanut tamecṭuḥt ay axir. Ayɣer, ayɣer d lbanka i textareḍ?" Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ifat lḥal a wlidi. Muḥ issufeɣ déjà la mitrailleuse-ines. Ruḥ ad tɛasseḍ tawwurt ay amessas." Wejṭuṭi yeqqim kan iggugem. Iqqur si tugdi. Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Nniɣ-ak ruḥ ar tewwurt a yiwen n." Akken kan teffeɣ teklyant-nni akked mmi-s, crak, crak! Saɛid Waḥsen icerreg tabwaṭ-nni s tuffɣa leɛqel. Ziɣ d timekḥelt i yellan deg-s. Saɛid Waḥsen ay yettsuɣu: "Irkul yiwet yemma-tsen! Ḥedd ur yettbuji! Win ara iḥerken ad sṭerḍqeɣ aqerruy-is!" Medden akk feqɛen. Lameɛna, mais l'emballage-nni yenṭeḍ ɣef tmekḥelt, ittaɛluluq, igguma ad yekkes. Sayd Waḥsen yenna-yas: "Oh, d acu n ssiɛqa-yagi daɣen?" Ad tt-itthuzzu, ad tt-itthuzzu, finalement yuɣal yekkes l'emballage. Sayd Waḥsen yenna-yasen: "Allez, allez, allez, dégagez si les systèmes d'alarme." A Wejṭuṭi, iruḥ leɛqel-ik waqila. Pointi tameẓyant-ik ar uɛessas-nni ay aɛeggun, mačči ama nniɣ-ak-d. Wejṭuṭi yenna-yas: "A Saɛid, a Saɛid, semmeḥ-iyi, ur zmireɣ ara." Sayd Waḥsen yenna-yas: "Amek, amek, amek? Ur tezmireḍ ara? Berka askeɛrir. Mačči d lawan uqeṣṣer." Wejṭuṭi yenna-yas: "Ur zmireɣ ad ttekkiɣ a Saɛid. Ur zmireɣ ara. Impossible." Sayd Waḥsen yenna-yas: "S tidet-ik dɣa? T'es sérieux?" Wejṭuṭi yenna-yas: "Ay yekkes Rebbi ma zemreɣ ad ttekkiɣ." Sayd Waḥsen yenna-yas: "Rbeḥ a tafat." Yiwwas ikker umɣar ad iẓal, yerẓa abuqal. "A Muḥ! A Muḥ Ajaɛgur!" Ah ya ssiɛqa, anda akka iruḥ winna daɣenni? C'est pas possible! A Muḥ! A Muḥ! Muḥ Ajaɛgur yenna-yas: "Aql-iyi-n, aql-iyi-n, d acu-t?" Sayd Waḥsen yenna-yas: "Wejṭuṭi ur yebɣi ara ad ittekki." Muḥ Ajaɛgur yenna-yas: "Anef-as ad iruḥ, ad isahel Rebbi." Sayd Waḥsen yeɛweq d acu ara yexdem. Muḥ Ajaɛgur yeɛgeḍ fell-as: "D acu akka tettraǧuḍ? Serreḥ-as ad iruḥ a wlidi, ur ṭegger ara lweqt." Sayd Waḥsen ipwinti tamekḥelt-is ar uɛessas, yenna-yas: "Ldi-yas tawwurt akken ad iffeɣ, ɣiwel, ɣiwel, ɣiwel!" Adirektur yenna-yas i uɛessas: "Ddu-yas di lebɣi, yecqa-k a wlidi." Aɛessas-nni ildi-yas tawwurt i Wejṭuṭi bac akken ad iffeɣ. Uqbel ad iruḥ, yenna-yas i Sayd Waḥsen: "Xas ad awiɣ ṭumubil." Sayd Waḥsen yenna-yas: "Ziɣ yeɛǧeb-ik lḥal a winnat. Tefkiḍ afus deg-neɣ, ad ternuḍ ṭumubil sufella. Akka-d-as teqriḥt." Wejṭuṭi yenna-yas: "Amek ay uɣaleɣ s axxam ihi?" Sayd Waḥsen yenna-yas: "Anga ẓriɣ tura nekkini, rreẓ aqerruy-ik. Ma yehwa-yak ṭṭef aṭaksi, neɣ lṭram, neɣ l'avion, neɣ aɛawdiw. Lmuhim eǧǧ-iyi ṭumubil." Wejṭuṭi yuzzel ad iffeɣ, Sayd Waḥsen iṭṭef-it si tuyat, yenna-yas: "A Wejṭuṭi, tisura n ṭumubil!" Wejṭuṭi yenna-yas: "Iḥeqqa, ih." Iddem-itent si lǧib, yefka-yas-tent. Yuɣal iṭuki ar berra. Tamecwart kan yuɣal-d. Sayd Waḥsen yenna-yas: "D acu daɣen? Waqila tebɣiḍ ad iyi-tessufɣeḍ si leɛqel-iw ass-agi keččini. Ya Feṭṭaḥ ya Rẓeq." Wejṭuṭi yenna-yas: "Walaɣ yiwet tmeṭṭut teffer iman-is ddaw lbiru-ines. Walaɣ-tt-id si ṭṭaq mi akka ffɣeɣ ar berra." Yuɣal yeffeɣ ɣer berra ad yerwel. Sayd Waḥsen yenna-yas: "Ha yemma, yemma, yemma! Ha yemma, yemma, yemma! Ad s-tiniḍ ččiɣ tazeɛkukt n bucin ass-agi." Sayd Waḥsen iruḥ ar libiru-nni i yellan d tama n ṭṭaq. Yenna-yas: "Eh ben, mon vieux, ma tebɣam ad nleɛb tuqqna tuffra, ad nleɛb tuqqna tuffra a sidi." Yeṭṭili ddaw libiru yiwen yiwen, ittɛlab amzun d cache-cache. Yenna-yas: "Anda akka teffreḍ iman-im a tamessast, ah? Anda akka telliḍ? Ddaw lbiru-yagi? Non. Ihi ddaw lbiru-yagi? Ala, ulac-ikem." Dɣa yufa-tt-id ddaw lbiru wis tlata. Yenna-yas: "D acu-tt tagi? D tawtult neɣ d acu-tt? Allez, allez, allez! Kker, ruḥ ad teqqimeḍ akked yessetma-m ar deffir. Aḥrec, aḥrec!" Pa, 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 pa. Amek akken i tura? Iḥeqqa, uqbel ad tettuɣ, ay aɛessas, ɣleq riduwat. Allah! Tura tebɛ-itt ula d keččini. Hop, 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 hop. Bon, normalement, ça va y aller. Ad tt-nsellek a sidi. Avec un peu de chance, ad tt-id-nfak di nefṣ n ssaɛa. A Muḥ, ur ttṣubbu ara abeckiḍ-ik. Pointa la mitrailleuse ar txeddamin-nni. Sayd Waḥsen ay yettferfir leɛqel-is. Ay yettazzal si lǧiha ar tayeḍ n lbanka, ay yettnadi les caméras de surveillance. Ma d-yaf yiwet, ad tt-iɣumm s la bombe aérosol. Ldirektur yenna-yas: "Ur k-itteffeɣ ara leɛqel a monsieur. Ad wen-d-nefk ayen i nesɛa, ad teṭṭfem abrid-nwen. C'est pas un problème." Sayd Waḥsen yenna-yas: "Fiḥel ṭaṭa baṭaṭa. Ma yehda-k Rebbi, ldi-aneɣ-d la chambre forte akken ad nɛeddi bihfih." Adirektur yenna-yas: "Yerbeḥ a sidi, yerbeḥ a sidi." Adirektur iruḥ ar la chambre forte. Iddem-d tisura si lǧib-is, juste uqbel ad isekcem tasarut deg uxjiḍ n tewwurt, Sayd Waḥsen iḥewṣ-as tisura-nni. Yenna-yas: Abba, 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 abba! Faqeɣ i lɛeb-ik a winnat. Adiriktur yenna-yas: D acu n lɛeb? Sayd Waḥsen yenna-yas: Ur sexdam ara la clé d'urgence. Akken kan ad tekcem di tewwurt, l'alarme ad tecɛel. Dadda-k Saɛid yeɣleb cciṭan. Yessen akk tixnanasin-agi. Yenna-yas: Akken tebɣuḍ tḥerceḍ ay uccen, yeɣleb-ik Sayd Waḥsen. Adiriktur yenna-yas: Awer awḍeɣ ad k-kellxeɣ. Mačči s ttɛemada i tt-id-ddmeɣ. Iruḥ leɛqel-iw, d ayagi kan. Sayd Waḥsen yenna-yas: Iruḥ leɛqel-ik? Aba ruḥ ad tnadiḍ fell-as. Asmeɛ, ur bɣiɣ ara ad nɣeɣ ḥedd ass-agi. Alors ma yehda-k Ṛebbi, berka-yaneɣ ttmesxir. Ɛiwen-iyi cwiya. Adiriktur yenna-yas: D'accord a monsieur, d'accord. Sayd Waḥsen yenna-yas: Di leɛnaya n jeddi-k, ldi-yaneɣ-d la chambre forte i wakken ad neṭṭef abrid-nneɣ. Adiriktur yenna-yas: Yerbeḥ, yerbeḥ. Yeldi-yas tawwurt, kecmen di sin ar daxel, teḍfer-iten yiwet txeddamt d tilemẓit. Sayd Waḥsen yefka-yas tapuciṭ n plastik i txeddamt-nni, yenna-yas: Ččar-itt d idrimen, ɣiwel, ɣiwel! Taxeddamt-nni tettmuqul akka d wakka, ad tettkukru. Saɛid yenna-yas: Ih! Ruḥ ay aɛrab ar tefsut! Ddu d iman-im, mačči dagi ara nseɣ. Teldi asenduq-nni. Teddem-d sin neɣ tlata ipakiyen n yidrimen kan, tessekcem-iten s apuciḍ-nni. Imeṭṭawen deg wallen-is, tenna-yas: Sixef Ṛebbi, aḥeqq Ṛebbi, ar d ayagi kan i nesɛa. Sayd Waḥsen yekres anyir-is, yenna-yas: C'est pas possible! Eǧǧ-iyi ad muqleɣ. Ibbalansi-tt ar deffir. Iḥewwes akk ddunit, ur yufi acemma. Yenna-yas: Ala, ala, ala! Ulac akk idrimen dagi. Yiwwas i tkeḥḥel tyaziḍt, yewwi-tt ufalku. Ziɣ sɛettbeɣ akk taterturt-iw mebla ssebba. Muḥ Ajeɛgur ay yettsuɣu: D acu akka txeddmeḍ dinna? Aɛjel a wlidi, zuɣer-iyi ur ttmettateɣ. Sayd Waḥsen yenna-yas: Ur d-tesliḍ ara ihi? A s-qqareɣ ulac idrimen. Muḥ Ajeɛgur yenna-yas: Ah, seg wul-ik? Sayd Waḥsen yenna-yas: Ala, seg iḍarren-iw. La k-qqareɣ ur yeqqim ula d frak deg usenduq-agi. Ṣaḥa ya Ṛebbi, ṣaḥa, ṣaḥa ya Ṛebbi, ṣaḥa. J'espère que meqqar ad ilin ciṭ deg idrimen di les caisses. Iddem snat txeddamin, yiwi-tent s aɣlad n zdat, yenna-yasent: Vidimt les caisses-agi, ɣiwlemt, ɣiwlemt, ududududud, arǧu, arǧu. Ur ttaddam ara akk idrimen deg yiwet tikkelt, neɣ ad tecɛel l'alarme. Sers qbel lekwaɣeḍ deg umukan-nsen uqbel ad ten-tessufɣeḍ. D acu i tḥesbeḍ ɛni, d abujad? Ssdent idrimen di tpuciṭ-nni, fkant-as-tt. Sayd Waḥsen yenna-yas: Bon, yekfa ssuq tefra rreḥba. Iyyamt, iyyamt. Issekcem-iten akk bessif ar la chambre forte. Ama d tixeddamin-nni, ama d adirektur, ama d aɛessas, ur yeǧǧi ula d yiwen. Akken iruḥ ad isekkeṛ fell-asen tawwurt, tenṭeq-d ɣur-s yiwet, tenna-yas: Arǧu, arǧu! Nniɣ-as kan. Sayd Waḥsen yenna-yas: D acu, d acu, anṭaq! Tenna-yas: C'est juste que, c'est-à-dire, ḥerṣen-iyi-d ifcan. Yerna je suis claustrophobe. Jmeɛ liman ad fceɣ akk ddeɛwa. Yerna mačči d tin uskeɛrir. Sayd Waḥsen iggugem. Ihedder weḥd-s weḥd-s kan, yenna-yas: Aw, timexluqin-agi weḥd-sent. Iwet-itent Ṛebbi. Ur ttagadent ara yakk. Inaɣ d abandi i lliɣ. D nekkni ur nesɛi ara lhiba, neɣ d nitenti i iṭebṭben. Yenna-yas: Ok, d'accord. Anta seg-kent i yeḥwaǧen les toilettes? Refdent akk, refdent akk tiftusin-nsent. Muḥ Ajeɛgur yenna-yas: Ala, ala, ala! Mi s-teldiḍ yiwen ṭṭaq, ad k-tter tawwurt. Sayd Waḥsen yenna-yas: Bon, kunemti ṭṭfemt iman-nkent. Ma d kemmini la claustrophobe, isem-im ɛni? Tenna-yas: Simina n Tazart. Sayd Waḥsen yenna-yas: D'accord, Simina n Tazart, ddu yid-i. Ddukklen akkenni ɣer les toilettes. Yeldi tawwurt, hop, iduqqes Ṛebbi i t-id-ixelqen. Ufan yiwet n tmeṭṭut tceṭṭeḥ s lekitman deg umeẓẓaɣ-is. Tameṭṭut-nni mi tt-twalat la tettsuɣu. Ah! Sayd Waḥsen yenna-yas: D acu-tt ssiɛqa-yagi? Simina n Tazart tenna-yas: Oh, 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 ur k-itteffeɣ ara leɛqel, ur k-itteffeɣ ara leɛqel. D taxeddamt. Isem-is Tawjirt. Nettak-as 10 minutes de repos, lameɛna kul ass ad tettɛeṭṭil. Sayd Waḥsen yenna-yas: Inɛeddin la pause-ines. Imi akka, ḥedd ur yettruḥu ɣer les toilettes ihi. Allez, allez! Yerra-tent ar la chambre forte. Uqbel ad yeɣleq tawwurt, yiwi-yasent la poubelle. Yenna-yasent: Tebɣam les toilettes, ah? Tebɣam les toilettes? Eh ben, ax les toilettes-nkent. Dɣa kan akka yettṣuni tilifun. Saɛid akked Muḥ msmuqalen, ɛewqen d acu ara xedmen. Saɛid Waḥsen yekmes tamelɣiɣt-is, yenna-yas: "Ččiɣ taxsayt." Yezzi s adirektur, yenna-yas: "Waqila, waqila keččini ruḥ ad tripundiḍ. Ih, ih, akka ara nexdem. Ad tripundiḍ keččini. Lameɛna ɣur-k ad k-d-iceḍ wawal a ddin yemma-k. Ulac akkin, ulac akka. Neɣ mulac bla Rebbi ad k-imasakri urfiq-iw." Smina n Tazart tenṭeq fell-as, tenna-yas: "Ttqadar iman-ik, a? Ur ttargam ara. Llant tlemẓiyin dagi ur k-ɛniɣ." Saɛid Waḥsen ihedder deg wul-is, yenna-yas: "Tedderweḍ tagi dɣa? Aql-i ad tkumbriuliɣ la banque, tewweḍ-d lmut s aqerru-s, nettat d rregmat i tt-icuɣben. Ahalala, ahalala." Adirektur iruḥ ar tilifun, iripundi, yenna-yas: "Azul. Ih, ih, d nekkini i d directeur." "Ah bon? Non. S tidet-ik dɣa? Yerbeḥ, yerbeḥ. A s-iniɣ." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "D lxir kan." Adirektur idewwer ar Saɛid Waḥsen, yenna-yas: "A monsieur, yebɣa ad yehder yid-k." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Sel-as kan, ula d netta istufa." Adirektur yenna-yas: "Eh ben quoi? Akka i yi-d-yenna. Ruḥ ad tfehmeḍ." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ih, ih, d anwa-t umexluq-agi dɣa? Yerra lbanka-agi d ldumisil-inu akken ad yi-d-isiwel ar dagi." Adirektur yenna-yas: "Anga ẓriɣ nekkini, cherche tu trouves, atah lqud ata uqabub." Saɛid Waḥsen yegguma ad yefhem, ɛerqen-as lehdur. Imuqel ar Muḥ Aɛeggur, yettxemmim amecwar almi ddeqs, yenna-yas: "Eh ben, sɛeddi-yi-t-id alors, ad s-nehder a sidi." Yefka-yas tilifun. Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Allo." Amexluq-nni di tilifun yenna-yas: "D acu akka txeddmeḍ dinna a wlidi?" Saɛid Waḥsen yenna-yas: "D'abord d acu-k keččini? Bwansik, Poulenc, wi k-ilan, tettiliḍ-iyi?" Amexluq-nni yenna-yas: "Nekk d l'inspecteur sergent Serpierre ur k-ɛniɣ. Tettwaṭṭfeḍ am uɣerda a mon ami. Nzi-as-d i lbanka s les policiers. Ulac tarawla. Ahat ur yi-tumneḍ ara, ah? Muqel ar berra. Aql-iyi agmaḍ-inna n ubrid n lbanka. Twalaḍ-iyi-d?" Saɛid Waḥsen imuqel si ṭṭaq, iwala tarbaɛt n waḥed rebɛa neɣ xemsa les policiers qqimen di lsalon de coiffure ad t-id-ttmuqulen. Muḥ Aɛeggur yenna-yas i Saɛid Waḥsen: "Wa k-id-isawalen." Saɛid Waḥsen yerra-yas: "D la police." Muḥ Aɛeggur yenna-yas: "Ur yi-d-qqar ara. L'inspecteur Serpierre as-d-iqqar: ffeɣ ar berra, ifassen-ik sufella uqerruy-ik. Dayen, kfan lehdur." Mais Saɛid Waḥsen ur t-iǧǧi ara ad ifuk awal, igzem-as tilifun. Les sirènes de police la ttsuɣunt di berra: "Wiwu, wiwu, wiwu." Llant snat, tlata, rebɛa, xemsa tkerwas de police stasyunint deg uzniq n lbanka. Medden jemɛen d imyaten deg ubrid i wakken ad nezhen i lispektakl-agi. Saɛid Waḥsen isenned azagur-is ar lḥiḍ. Yenna-yas: "Pa, pa, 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 pa. D tawaɣit. Yewwi-yaɣ wasif d asawen." Iḍewwer s adirektur n lbanka, yenna-yas: "Acumi? Acumi ɛni? Di leɛnaya Rebbi, sefhem-iyi-d d acu k-xedmeɣ nekkini bac akken ad tesɛeddiḍ fell-i lbaṭel yecban wagi. Nɣiɣ-ak yemma-k neɣ baba-k." Adirektur yenna-yas: "Ṭixer a wlidi, mačči d nekkini i sen-isawlen. Ma tɣileḍ ad leɛbeɣ les héros, tɣelḍeḍ a winnat. Ttxelliṣen-iyi s kawkaw, nekkini ad fkeɣ aqerruy-iw fell-asen. Jamais." Smina n Tazart tenna-yas: "I keččini, d acu k-yewwin ad takreḍ lbanka kan akka mebla ma theggaḍ iman-ik? Iban d l'improvisation kan i timproviziḍ." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ur improviziɣ ara. Prépariɣ iman-iw ur kem-ɛniɣ. D ddeɛwessu n Ɛli n Dulu i yi-d-yefkan yir lxiḍ. Yenna-yi-d belli ass-agi ad ilin aṭas n yidrimen di lbanka. Ziɣ ass-agi i d-iɛedda ukamyun yewwi akk idrimen. Wellah, yeɛwej zzher-iw. Ah ya Rebbi, ah ya Rebbi, ah ya Rebbi." Smina n Tazart tenna-yas: "Ay a lḥif-ik, d anwa-t Ɛli n Dulu-yagi? Amezwaru i d-yusan ɣur-k ad tamneḍ." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Oh, dɣa kemmini, d acu tettqaqayeḍ akkagi fell-i? Bezzaf i tetteḥticem, eǧǧet-iyi ad xemmeɣ." Nṭew, yekker s tuffɣa leɛqel. Iger aẓeṭṭa, yekcem di ttxemmam. Yettferfir leɛqel-is. Tilifun daɣen yettṣuni. Saɛid Waḥsen yenna-yas: Oh, tilifun-agi dɣa yerẓa iqurray-nneɣ, gguman ad ɣ-ǧǧen tranquille. Yerfed tilifun, yenna-yas: Asma, nesɛa les otages. Ɛeggneɣ-awen, lukan ad d-tkecmem, ad ten-nennaɣ akken ma llan. Ad nḍegger les cadavres-nsen yiwen yiwen ar berra. Amek? Keččini mačči d la police. Ihi d acu-k? D acu tebɣiḍ ɣur-neɣ daɣen i keččini? Sayd Waḥsen yettmuqul akka d wakka, ɛerqen-as lehdur. Iḍewwer ar txeddamin-nni, yenna-yasent: Tella yiwet dagi umi qqaren Tawjirt. Tameṭṭut-nni i yeffren iman-is ddaw lbiru n Lina, teqreb ɣur-s, tenna-yas: D nekkini. Sayd Waḥsen yenna-yas: Ah bon, d tawtult-nni ziɣen. Am d-isawal wergaz-im. Ax, ax. Yefka-yas tilifun. Tawjirt teṭṭef-it, teɛweq. Tenna-yas: D acu ara s-iniɣ? Sayd Waḥsen yenna-yas: D acu ara s-tiniḍ? Anka ẓriɣ nekkini. D acu ara s-tiniḍ, d acu ara s-tiniḍ? D acu i tḥesbeḍ ɛni? Uɣaleɣ-am d yemma-m tura dagi akken i d-tciwreḍ. Ça va pas, non? D acu-tt la comédie-agi? Yettṣuni tilifun wayeḍ. Sayd Waḥsen yenna-yas: Oh, inɛeddin tilifunat-agi. Irfed-it, yenna-yas: Ansuf yes-wen ar radyu n Tizi Uzzu. Musique kabyle 24 heures sur 24. L'inspecteur Serpillard yenna-yas: Berka ttmesxir. Sayd Waḥsen yenna-yas: Yerḥem waldik dɣa, d acu akka tebɣiḍ ɣur-i daɣen keččini? L'inspecteur Serpillard yenna-yas: Arǧu, arǧu, ur ttrakruci ara, ur ttrakruci ara. Tamezwarut i tmezwura, yella wi ijerḥen neɣ xaṭi? Sayd Waḥsen yenna-yas: Kkes aɣbel, ulac wi ijerḥen. Skud ur txeddmem ara ticmatin, ur tufiḍ d acu ara sen-xedmeɣ. Mais ɣurwat ad txedmem lɣelṭa, neɣ mulac ad rreɣ lbanka-agi d tamda idammen. L'inspecteur Serpillard yenna-yas: Axzu cciṭan, aql-aɣ ad nhedder ṣṣwab, agad Ṛebbi. Tura ini-yi-d ma... Sayd Waḥsen igzem-as awal daɣen, irakruci-yas. Tawjirt tenṭeq fell-as, tenna-yas: A monsieur, ad k-iqqar wergaz-iw melmi ara tekfuḍ ccɣel-ik, xaṭer yebɣa ad iẓer ɣef acḥal ad d-yas ad yawi s ṭumubil. Sayd Waḥsen yewhem, yenna-yas: Amek? Di leɛnaya Ṛebbi, henni-yi a taqcict. Tawjirt ad s-teqqar i wergaz-is di tilifun, iggumma ad d-yini, seḥmu-d kan ayen yellan di frigidaire neɣ mulac. Sayd Waḥsen iqerreb ar Muḥ Ajaɛgur, yenna-yas: A Muḥ, ggummaɣ akk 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 ad fehmeɣ d acu i yeḍran. Ahat neɛfes ɣef walbaɛḍ les alarmes neɣ ur ẓriɣ ara. Mais ur tqelliq ara, ad s-d-naf tifrat, ad s-d-naf. Muḥ Ajaɛgur igzem-as awal, yenna-yas: Ttxil-k a Saɛid, ini-yi-d, steqsar kan i t-id-tenniḍ, ini-yi-d. Sayd Waḥsen yenna-yas: Acu? D lxir ncallah. Muḥ Ajaɛgur yenna-yas: Ad nḍegger les cadavres-nsen ar berra. Ad nerr lbanka-agi d tamda idammen. Sayd Waḥsen yenna-yas: Ala, ala, ur ttagad. Nniɣ-asen kan akkagi bac akka ay ddun di lebɣi. Teẓriḍ amek. Muḥ Ajaɛgur yenna-yas: Xaṭer ma tebɣiḍ ad ten-nɣeɣ akk, avec plaisir. Sayd Waḥsen isuffeɣ allen-is ɣur-s, yenna-yas: Ih, d'accord, d'accord. Muḥ Ajaɛgur yenna-yas: Ur tmesxireɣ ara, ad ččen aḥlalas. Sayd Waḥsen yenna-yas: Ih, c'est bon, fehmeɣ. Sayd Waḥsen iqerreb ar la chambre forte anga llan les otages-nni. Yenna-yasen: Smeḥset-iyi-d, ilaq ad tfehmem lḥaǧa. Nekkini mačči d aɛdaw-nwen. Skud tettaɣem-iyi awal, ur ken-ṭṭuruɣ ara. Tfehmem? Tura, d anwa i yebɣan ad iruḥ ar les toilettes? Kan akka, aɛessas-nni iṭṭef-it buneggaf, yeɣli ɣer lqaɛ. Sayd Waḥsen yenna-yas: Aw, d acu i t-yuɣen wagi daɣen? Smina n Tazart tenna-yas: C'est un asthmatique meskin. Sayd Waḥsen yenna-yas: Asthmatique? Oh, d ayagi i ixuṣṣen. Maɛlic, maɛlic. Ad d-lhiɣ deg-s umbeɛd. A directeur, isem-ik? Adirektur yenna-yas: Budima. Sayd Waḥsen yenna-yas: Yerbeḥ, directeur Budima, tawwurt n deffir, anda akka tella? Directeur Budima yenna-yas: Ho, ttakka ar taggara ukulwaṛ-inna. Ur tqelliq ara, teɣleq si zdaxel. Sayd Waḥsen yenna-yas: Xas, awi-yi ɣur-s. Ruḥen s jmaɛ. Sayd Waḥsen akked directeur Budima leḥqen ar tewwurt-nni. Sayd Waḥsen yenna-yas: Bon, tura ɛiwen-iyi ad demmreɣ taxzant-agi ar tewwurt. Comme ça, lukan ad ɛerḍen ad d-kecmen les policiers, ad sen-nsel. Directeur Budima yenna-yas: "Yerbeḥ a sidi." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "En passant, tesɛiḍ dderya keččini?" Directeur Budima yenna-yas: "Ih, sin igerdan. Et puis j'espère ad uɣaleɣ ad ten-waliɣ." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Bien sûr ad tuɣaleḍ ad ten-twaliḍ, pourvu kan tettaɣeḍ-iyi awal. Teẓriḍ, ad k-d-iniɣ ṣaḥ ṣaḥ, keččini tɛeǧbeḍ-iyi. Wellah lukan les directeurs de banque ad ilin akk am keččini, ad tili swaswa kan. Ini-yi-d, tesɛam l'assurance de banque dagi?" Directeur Budima yenna-yas: "Anɛam, nesɛa l'assurance de banque, ih." "Ɛni teswehmeḍ-iyi cwiya? Ad tettbaneḍ tessneḍ aṭas ɣef lbankat." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Susem kan." Directeur Budima yenna-yas: "Anda akka tlemdeḍ akk annect-agi?" Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ha, ur seqsay ara. C'est une longue histoire." Alors, demmren taxzant-nni cwiya cwiya ɣer tewwurt ad tt-ngifen. Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ma tebɣiḍ, ddu yid-neɣ." Directeur Budima yenna-yas: "S wayen akka i ttxelliṣen dagi, ur k-qqareɣ ara ala." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Attention par contre, ḥader ad tǧeɛleḍ teshel tudert n umakar. Les policiers di tmurt-agi ur sɛan ara ṛṛeḥma deg wulawen-nsen. Ad k-nɣen mebla akukru. Ddewla-nneɣ ad t-neqq mebla cceḥḥa. Ur tecfiḍ ara d acu sxedmen i mmi-s n Tewrirt Musa? Mekknen-as les terroristes, yerna ur tufiḍ d acu n diri i yexdem. Ur yenɣi, ur yukir, ur yexdim acemma. Ma telliḍ d ugur deg ubrid-nsen, ad k-mḥun si ddunit-agi. Ur d-ittɣimi ula d later-ik." Directeur Budima yenna-yas: "Aha kan." Sersen taxzant-nni ɣef tewwurt. Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ukt. Voilà. Tanemmirt-ik a directeur. Iḥeqqa, tebɣiḍ ad k-d-iniɣ tidet? Lukan ad awiɣ un otage yid-i s nnṣeḥ, ad awiɣ tameṭṭut. Tameṭṭut i yesɛan dderya." Directeur Budima yenna-yas: "Ah, ayɣer tameṭṭut?" Saɛid Waḥsen yenna-yas: "La police ur teḥmil ara ad tefk udem n diri deg iǧernanen. Tameṭṭut i yettwanɣan ça fait de la mauvaise presse. Ibeɛda ma yella d tayemmat. Bon, fiḥel taɛtaɛtaɛtaɛ s uqemmuc. Zwir ar zdat. Allez, allez, allez." Tura ad nuɣal ar berra. Qwan les policiers, yalil yalil. D imyaten. Lukan ad yeɣli wadɣaɣ, ad yeɣli ɣef lqum. Les hélicoptères de police ad tezzint deg yigenni. Les policiers sṭallen iman-nsen di ssqef n lbaṭimat, ṭṭfen deg ifassen-nsen ibeckiḍen. Tikerwas de police ṭṭfent azniq. Akka cwiya, tarbaɛt n 10 les journalistes kecmen s les caméras, lexyuḍ, les micros, d wayen akk itabaɛen. Uzzlen direct ar l'inspecteur Serpillard. Yiwen yenna-yas: "TQ5 Nouvelle, Racid At Ɛli Uqasi yid-wen, srid seg uzniq n lbanka i yettwakren taṣebḥit n wass-agi. Ɣur-wen l'inspecteur sergent Serpillard. Ad wen-d-issefhem tadyant akken tella. Azul a monsieur Serpillard." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Bonjour, bonjour." Racid yenna-yas: "Ihi, d acu-tt la situation?" L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Akka tura aql-aɣ nettheggi les liens de communication. Ibandiyen atnan di lbanka. Sɛan les otages, d ayagi kan i neẓra tura." L'inspecteur Serpillard imuqel uksawen, iwala yiwet lḥaǧa ur s-neɛǧib ara. Yenna-yas: "Arǧu, arǧu kan dqiqa." Yezzi ɣer yiwen upulisi i yellan juste nnig-is. Yenna-yas: "Hey! D acu akka txeddmeḍ di skali ay amessas? Nniɣ-ak ali ar ssqef! Neɣ tebɣiḍ ad d-iniɣ muh?" Apulisi-nni ixdem-as akka s ufus-is: "Allez!" L'inspecteur Serpillard yekcem ar le salon de coiffure. Rran-t zeɛma d le QG de police. Yenṭeq ar yiwen upulisi, yenna-yas: "Ihi tewjed la ligne téléphonique?" Apulisi yerra-yas: "Ih, akken kan ad trefdeḍ tilifun-agi, ad isiwel direct ar lbanka, mebla ma tettekkiḍ ɣef les boutons." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Ah bon? Eh ben, d ayen igerrzen. Ad nwali ihi." Ad nuɣal tura ɣer lbanka. Ad d-ittṣuni tilifun. Irfed-it directeur Budima. Yenna-yas: "Allô? Ih. Ih, ih. Yerbeḥ." Directeur Budima imekken-as tilifun i Saɛid Waḥsen. Yenna-yas: "Ax, d l'inspecteur Serpillard." Saɛid Waḥsen iṭṭef-it, yenna-yas: "Allô?" L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Bon, keččini aql-ak dinna s les otages, nekkni s la police aql-aɣ dagi di berra. D acu ara nexdem tura?" Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Anga ẓriɣ nekkini? Démerde-toi, mon vieux." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Ini-yi-d, llan wigad ijerḥen neɣ ala?" Sayd Waḥsen yenna-yas: "Xaṭi a sidi." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Aql-ak weḥd-k neɣ tesɛiḍ les complices?" Sayd Waḥsen yenna-yas: "Ur lliɣ ara weḥd-i, ɣur-i Muḥ Ajeɛgur." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "D anwa-t Muḥ Ajeɛgur-agi?" Sayd Waḥsen yenna-yas: "D lweḥc! Nexdem lɛesker akkenni, ur nettagad ara yakk timenɣiwt. Nuɣal nwulef-itt. Ayen din idammen i nwala di la décennie noire." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Ah bon! Isem-ik keččini?" Sayd Waḥsen yenna-yas: "I wacu teḥwaǧeḍ isem-iw?" L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Eh ben, ur k-terri ara tmara ad yi-d-tefkeḍ isem-ik n ṣṣeḥ, eh? Efk-iyi-d kan albaɛḍ ismawen swayes ad hedreɣ yid-k." Sayd Waḥsen iggugem. L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "A wlidi, ur nettuɣal ara d igerdan. Allez, efk-iyi-d isem-ik." Sayd Waḥsen yenna-yas: "D'accord, d'accord. Qqaren-iyi Saɛid. Sayd Waḥsen." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Saɛid Waḥsen. Alors, tura ilaq ad nemsefham. Ilaq ad s-d-naf tifrat ara ɣ-iɛeǧben i sin, ama d keččini, ama d nekkini. Nekkini bɣiɣ ad ffɣen les otages bxir wa ɛla xir. D ayagi kan i bɣiɣ nekkini. Bon, ma tqebleḍ, ad mlileɣ yid-k deg uzniq mebla leslaḥ, ad nnigusi akken ilaq lḥal." Sayd Waḥsen yenna-yas: "Yerbeḥ, pas de problème. D acu kan." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Acu? D lxir ncallah." Sayd Waḥsen yenna-yas: "Amek ara ẓreɣ ad teṭṭfeḍ deg wawal-ik?" L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Ur yi-tumineḍ ara? Ferreɣ leǧyub-iw ma tebɣiḍ, ad ten-tafeḍ d ilmawen. Lameɛna s ccerṭ." Sayd Waḥsen yenna-yas: "S ccerṭ? D acu i d ccerṭ-agi?" L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Eh ben, serreḥ-asen i les otages." Sayd Waḥsen yenna-yas: "Fell-i ad tesɛeddiḍ? D acu i tḥesbeḍ ɛni? D bu nniya? Lukan mačči d nitni, ahat tenɣam-iyi déjà. Muqel, ad k-ihdu Rebbi, ad k-ihdu Rebbi. Fiḥel tikellax. Ma tebɣiḍ ad tetmesxreḍ, ruḥ ad tetmesxreḍ ar yemma-k. Ma d nekkini ur stufaɣ ara i lkunri-inek." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Yerbeḥ a sidi, yerbeḥ a sidi. C'est bon, ur ttazeɛf ara. Oh, oh, oh. Neɣ mulac, fkan-aɣ-d xerṣum lxalat, neɣ mulac." Sayd Waḥsen yenna-yas: "Lxalat? Ala tilawin i sɛiɣ dagi." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "D acu ara k-iniɣ, efk-iyi-d xerṣum un otage, yiwen kan, c'est tout." Sayd Waḥsen yenna-yas: "Yiwen? Iwacu teḥwaǧeḍ yiwen?" L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Ittusemma c'est un échange, meḥsub ad nexdem ras bras. Nekkini ad n-aseɣ ɣur-k s ifassen ilmawen, keččini efk-iyi-d un otage. Yak ur ẓriɣ ara d acu ara txedmeḍ yis-i, ma yi-tewteḍ, neɣ yi-tenɣeḍ, neɣ yi-teṭṭfeḍ, neɣ." Sayd Waḥsen yenna-yas: "D'accord, ad k-d-rreɣ s lexbar. Amek ara kuminikiɣ yid-k?" L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Kkes aɣbel, c'est une ligne directe. Akken kan ad tdikruciḍ tilifun, ad isiwel qbala ɣur-neɣ. Sefru-yi-d awal ihi." Sayd Waḥsen irakruci. Imuqel ar uɛessas-nni. Winna yeqqim sufella ukersi, zzint-as-d akk texdamin. Ay yettneffis s tuffɣa leɛqel meskin. Saɛid yenna-yas: "Iban d netta ara sen-nefk. Smina n Tazart, ɛiwen-it ad ikker." Smina n Tazart terfed-it, ad t-tettɛawan-it ar la porte d'entrée. Sayd Waḥsen isuffeɣ-d tasarut si lǧib, yeldi-yasen tawwurt. Smina n Tazart tiwi aɛessas-nni ar berra. Les policiers, les policiers ruḥen deg-sent. Ɣilen aɛessas-nni d yiwen seg yimakaren. Akken kan i d-yeffeɣ, hop, ddmen-t seg iɣallen, paf, ḍeggren-t bessif ar lkapu n tkeṛṛust bac akka ad cekklen ifassen-is. L'inspecteur Serpillard ay yettazzal ɣur-sen s tuffɣa leɛqel, ay yettɛeggiḍ fell-asen: "Inɛel ddin yemma-twen! Tedrewcem! D acu akka txeddmem? Ṭixret-as, ṭixret-as!" Lɣaci-nni i yettnezzihen sdeffir n ẓẓerb mmuten si taḍsa. Smina n Tazart tettsuɣu ula d nettat. Tenna-yas: "A tedrewcem! Ṭixret-as! A d l'otage ay imeslab, a d l'otage!" L'inspecteur Serpillard ibbalansi les policiers-nni ɣer deffir, yenna-yasen: "A d l'otage, ṭixret akkin! Nniɣ-awen d l'otage ay iɛeggunen! Yefṭeḥ yerẓeq!" Yezzi ar Sayd Waḥsen akked Smina n Tazart i yellan di la porte d'entrée. Yenna-yasen: "Sayd Waḥsen, a Saɛid, arǧu kan, arǧu, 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 arǧu ad k-d-sfehmeɣ. D la faute-ik. Ayɣer ur aɣ-d-tɛeggneḍ ara uqbel ad as-d-tserrḥeḍ? Ɛeddan-iyi 250 les policiers dagi ur k-ɛniɣ. Ur zmireɣ ara ad ten-kontrolliɣ irkelli." Smina n Tazart tenna-yas: "Tselbem waqila, neɣ d ẓẓeṭla i tettkeyyifem? Qrib i tt-tenɣamt. Saɛid Waḥsen yetthuzzu aqerruy-is, yenna-yas: "Na, na, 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 akkagi ziɣen." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "A Saɛid, tenniḍ-iyi-d ḥaca tilawin i tesɛam, aql-ak tefkiḍ-aneɣ-d argaz." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Tessutreḍ un otage, fkiɣ-ak-t-id. D acu tebɣiḍ nnig wannect-agi?" L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Ilaq ata-ya tɛeggneḍ-aneɣ-d uqbel di tilifun. Anga ẓriɣ d acu txeddmem ar daxel. Tura ifat lḥal, c'est bon, c'est rien, maɛlic. Ayen iɛeddan iɛedda." L'inspecteur Serpillard ikkes lvista-ines. Ziɣ aɛebbuḍ-is d amendayer. Yenna-yas: "Muqel a Saɛid, ulac leslaḥ. Twalaḍ? Ulac tameẓyant, ulac lmus, ulac. Tura, ffeɣ ɣer berra ad twaliḍ." Saɛid Waḥsen akked Smina n Tazart mazal-iten akkenni d tama n tewwurt. Saɛid yenna-yas: "Iwacu ara ffɣeɣ? Tebɣiḍ ad yi-tkellxeḍ diɣen, ha?" L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Aha, bɣiɣ kan ad twaliḍ à qui tu as affaire. Ayagi kan." Saɛid Waḥsen yettmuqul akka d wakka, yenna-yas: "Aql-i ad twaliɣ à qui j'ai affaire très très bien syagi." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Ah, wala, ur twalaḍ ara kullec, arwaḥ, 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 ur ttagad ara a wlidi, arwaḥ." Saɛid Waḥsen yettxemmim amecwar, yuɣal yenna-yas: "Yerbeḥ, aql-iyi-n. Attention lamana, ɣur-k ad tettuḍ. Muḥ Aɛeggur mazal-it ar daxel. Nalet-iyi-d ad twalim tin ara yexdem i les otages." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Ih, ih, mebla ma tesmektaḍ-iyi-d. Ur tettuɣ ara, ur tettuɣ ara. Arwaḥ s azniq tura." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Arǧu kan dqiqa, sɛeggneɣ i Muḥ." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Ih, ruḥ in-as, akken ay axir, tesɛiḍ lḥeqq. D acu kan, ma yella ulac aɣilif, eǧǧ-as tamekḥelt-ik. Xas, maɛlic." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "D'accord." Yuɣal yekcem, yefka-yas tamekḥelt-is i Muḥ Aɛeggur. Iruḥ ad iffeɣ, Muḥ Aɛeggur yeṭṭef-it seg ufus. Yenna-yas: "In-asen 5 dqayeq maximum. Lukan ur d-tettuɣaleḍ ara di 5 dqayeq, jmeɛ liman ad ten-fuziɣ irkelli." Saɛid Waḥsen ihedder deg wul-is kan, yenna-yas: "Hey, yemma, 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 d apsikupat, d apsikupat." Saɛid Waḥsen akked Smina n Tazart uɣalen ffɣen ar berra. Azniq yeččur d la police. Ayhuh, d aweṭṭuf. Puntin akk timeẓyanin-nsen ɣur-s. Tlata neɣ rebɛa i yellan deg yidis ayeffus, qerrben maḍi ɣer tewwurt n lbanka. Saɛid Waḥsen yenna-yas: "D acu akka txeddmem dagi kunwi, ha? A Serpillard, in-asen ad uɣalen ar deffir." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Ṭixret akkin-a, allez, wexxret ar deffir, nniɣ-awen." Yezzi ɣer Saɛid Waḥsen, yenna-yas: "Ur ttagad, qerreb-d, qerreb-d. Muqel uksawen, muqel ar dadi." Ipunti aḍad-is ar ssqef n lbanka. "Tura muqel ar dihin." Ipunti daɣen aḍad-is ar ssqef n lbaṭima nniḍen. Lesqaf ččuren akk d les policiers. Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ihih, wallah, d l'armée nationale populaire." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Twalaḍ? Ilaq ad d-terreḍ s lexbar a Saɛid. Ad tettwaṭṭfeḍ a mon ami. Rran-d iman-ik ma akka ulac wi tenɣiḍ. C'est une tentative de vol kan i txedmeḍ, mačči ḥaǧa." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ɛmi, ɛmi." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Ih, ṣaḥa, une tentative de vol, ɛmi, ɛmi. Umbeɛd, d acu yellan deg-s, ha? Et puis, ulac wi tenɣiḍ, ulac wi tjerḥeḍ. Tura ma yehda-k Ṛebbi, serreḥ-asen i les otages. Uhdeɣ-k s Ṛebbi i k-semḥen lkidnapping. Ṣafi akka k-ḥekmen, ma aṭas, 5 iseggasen di lḥebs. Ad k-semḥen 4 snin, ad tesɛeddiḍ kan yiwen useggas." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Efk-iyi-d tawekka." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Amek?" Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ad k-qqareɣ, efk-iyi-d tawekka. Normalement, ma s-tendiḍ tifxet i wefrux, ad s-tefkeḍ xersum ad yečč ciṭuḥ." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Oh, a Saɛid, mačči." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Tḥesbeḍ-iyi d ungif yeɛni? Tɣileḍ ur ẓriɣ ara amek i teddunt temsal? Ay sbibben vol à main armée, ad rnun kidnapping sufella. Ma ulac, ma ulac, ay ḥekmen 20 iseggasen di lḥebs. Minimum yeɛni. Fukeɣ awal yid-k ay acekkar. Ur bɣiɣ ara ad hedreɣ akked win ur nesɛi ara l'autorité. Sɛeddi-d win yellan nnig-k." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Ulac wi yellan nnig-iw. D nekkini i d aqerru." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Oh, y'en a marre. Di leɛnayet-ik henni-yi. Awi-d le vrai chef, ifuk wawal. Les policiers-nni i yellan deg yidis ayeffus, qal beɛden fell-as cwiya, tik, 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 uɣalen ad ttqerriben ciṭuḥ ciṭuḥ ɣur-s. Saɛid Waḥsen ini-as: "Oh, uɣalen ar tigad-nsen daɣen wigi. Ini-asen ad wexxren ar deffir." L'inspecteur Serpierre ini-as: "Dégagez syagi, inɛel ddin Ṛebbi-nwen! Arẓet akkin! Allez, allez!" Lɣaci-nni i yettnezzihen deffir n ẓẓerb, ṭṭerḍqen d taḍsa. Saɛid Waḥsen ini-as: "Les policiers-agi d imcumen. Yiwen n ubrid kan i ssnen, timenɣiwt." L'inspecteur Serpierre ini-as: "Ur ttagad, ur k-neqqen ara." Kan akka, mebla ssebba, Saɛid Waḥsen yebda yettsuɣu: "Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Assassin! Assassin!" Lɣaci-nni i yettnezzihen deffir n ẓẓerb ḥman. Waya baba! Yeɛǧeb-iten lḥal. Asṭerḍeq, leɛyaḍ, aṣeffar, aneggaz, tazzla. Wellah, d ssuq. L'inspecteur Serpierre ini-as: "D acu-t lharaǧ-agi?" Saɛid Waḥsen ay yettɛeggiḍ: "Ṣubbet leslaḥ-nwen! Inspecteur Serpierre, ini-asen ad ṣubben." L'inspecteur Serpierre ini-asen: "A yemma-twen! Ṣubbet leslaḥ-nwen, agadet Ṛebbi! Ṣubbet-tt!" Widak-nni i yettnezzihen la ttsuɣun ula d nitni: "Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Assassin! Assassin!" Tallit akka, ters cwiya liḥala. Medden yuɣal-asen-d leɛqel. Smina n Tazart yeɛǧeb-itt lḥal. Attan a tehder akked yiwen ujurnalist. Saɛid Waḥsen akked Smina n Tazart ruḥen ad kecmen ar lbanka. Hop, l'inspecteur Serpierre iṭṭef-itt seg ufus. Yenna-yas: "Ttxil-k a Saɛid, anef-as ad teqqim. Attan déjà di berra. C'est pas la peine ad tuɣal ad tekcem. Xas." Smina n Tazart tejbed taftust-is bessif, tenna-yas: "Serreḥ-iyi dɣa keččini, ur ttakeɣ ara afus di txeddamin-iw." Lɣaci-nni kɛekkan d taḍsa. L'inspecteur Serpierre ikmes tamelɣiɣt-is, ur yefhim acemma. Yenna-yas deg yiman-is kan: "Ahya yemma, d acu n Ṛebbi i yi-d-isemlalen yid-wen a les bro bro?" Ar daxel n lbanka, Smina n Tazart temmut si lferḥ. As-teqqar i txeddamin tiyaḍ: "Lliɣ heddreɣ akked yiwen ujurnalist di tilivizyu. Uɣaleɣ d la star." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "A directeur Budima, ceɛl-aneɣ-d kan tilivizyu." Directeur Budima icɛel-as-tt-id. Dɣa yettṣuni tilifun, irfed-it. Saɛid Waḥsen iqerreb ar Muḥ Ajaɛgur. Yenna-yas: "A Muḥ, ad twehmeḍ acḥal lɣaci i yellan di berra. Ama d les journalistes, ama d la police, ama d medden menwala." Directeur Budima imekken-as tilifun. Yenna-yas: "Ax, d ṣṣḥab tilivizyu. Bɣan ad hedren yid-k." Saɛid Waḥsen iddem-as tilifun. Yenna-yas: "Allô, oui." Ljournaliste yenna-yas: "Azul a Saɛid, nesɛa kra isteqsiyen ma yella ulac aɣilif." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ih, pas de problème, aql-i ad k-ttḥessiseɣ." Ljournaliste yenna-yas: "Ayɣer akka tkumbriuliḍ la banque?" Saɛid Waḥsen yettmuqul iman-is di tilivizyu, yenna-yas: "Ayhu, d nekkini. Amek? D acu d-tenniḍ? Ayɣer acu?" Ajurnalist-nni yenna-yas: "Ayɣer tkumbriuliḍ la banque?" Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ayɣer kumbriuliɣ la banque? Ur fhimeɣ ara asteqsi-inek. D ayen ibanen, neɣ ala? Xaṭer llan idrimen deg-s." Ljurnalist yenna-yas: "Ala, mačči. Ittusemma ayɣer i tettakreḍ? Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ, am keččini am wiyaḍ." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ala, bunadem ma yebɣa axeddim yelhan, tlaq-as tmusni. Mebla lpisṭun, ur tettafeḍ ara axeddim yelhan. Eh ben, nekkini ur sɛiɣ ara lpisṭun." Ljurnalist yenna-yas: "Ruḥ ad tnadiḍ axeddim, ad txedmeḍ la formation, am keččini am medden." Saɛid Waḥsen ikrez tawenza-s, yezzi ar txeddamin-nni, yenna-yasent: "D acu t-yuɣen umexluq-agi? A monsieur, amek, c'est-à-dire? D acu n uxeddim ara nadiɣ? Par exemple, un caissier de banque. Teẓriḍ acḥal i ttxelliṣen les caissières de banque dagi? Smina n Tazart, acḥal i kem-ttxelliṣen kemmini?" Smina n Tazart tenna-yas: "Ah, drus, 1 800 000 i waggur." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Twalaḍ? 1 800 000 i waggur. D acu ara xedmeɣ s 1 800 000 nekkini, ah? Sɛiɣ tameṭṭut akked sin igerdan. Idrimen-agi ur ttqidin ara même pas i temɛict. Yerna tettɣileḍ ak yeshel ad d-tafeḍ lxedma. Keččini zeɛma-k d ljurnalist, Ur teẓriḍ ara même pas lmizirya n medden di tmurt-ik. Ulac lxedma di tmurt-nneɣ a wlidi. Yečča-yaneɣ le chômage. Ddewla teɣleq fell-aneɣ akk, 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 akk tiwwura. Ur d-teggri ara ula d yiwet tewwurt yeldin i les jeunes. Ilemẓiyen, d ilulufen i iruḥen ḥraga. Azzayri ismenyaf ad yeɣreq, ad t-yečč lḥut, anawlu ad iqqim di ddeɛwessu n tmurt-agi. Wellah, c'est du suicide msakit. Tiens, tameṭṭut n xali teḥka-yi-d ɣef yiwen akkenni yeɣran taṭalyanit di l'université. Yiwi-d le diplôme ɣef iman-is, isṭerḍeq taṭalyanit. Imi ur yufi ara lxedma di lḥerfa-ines, yuɣal d akuafir. Ikemmel akkagi almi yeɛya. Iruḥ ḥraga ɣer Fransa. Eh ben, yečča-t lebḥer meskin. Urɛad ufin lǧetta-ines. Lejurnalist yenna-yas: "Yehwa-yak kan tettruẓuḍ aqerruy-ik. Efk iman-ik i la police akken axir-ak." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ziɣ yeɛǧeb-ik lḥal. Ini-yi-d, tkecmeḍ déjà ɣer lḥebs?" Lejurnalist yenna-yas: "Ala." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Eh ben, ṭṭef imi-k a ddin jeddik! Bɣiɣ ad ẓreɣ acḥal i k-ttxelliṣen keččini. Ini-yi-d, acḥal i k-ttxelliṣen?" Tilifun-nni ikupi, kksen-t si tilivizyu. Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Aw, d acu i yeḍran? Alu, alu!" Directeur Budima yenna-yas: "Irakruci-yak, ur tezmireḍ ara ad tregmeḍ di tilivizyu." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ɣef annect-agi ziɣen, inɛel ddin yemma-tsen ihi." Saɛid Waḥsen akked Muḥ Aɛeggur atnan la heddren bugar-asen kan. Muḥ Aɛeggur yenna-yas: "A Saɛid, d acu d lprogram ihi?" Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Inspecteur Serpier-agi ur yesɛi ara yakk l'autorité, yerna ulac lettkal fell-as. Mais lukan ad hedreɣ akked les services secrets, yezmer lḥal ad naf tifrat yid-sen. D acu twalaḍ?" Muḥ Aɛeggur yessusem amecwar, yenna-yas: "Aha, mačči akka i nemsefham." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ah, nṭew!" Muḥ Aɛeggur teqqes-it tizit. Paf! Iwet ṭṭabla s ufus-is. Yenna-yas: "Xudi, tefkiḍ-iyi lɛahed!" Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Aw, d acu k-yuɣen?" Muḥ Aɛeggur yenna-yas: "Teprumiḍ-iyi lḥaǧa, neɣ tettuḍ?" Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ur ttuɣ ara a sidi." Muḥ Aɛeggur yenna-yas: "Tenniḍ-iyi-d ou bien ad tt-nsellek bien comme il faut, ou bien ad nessuicidi." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ala, mačči." Muḥ Aɛeggur yenna-yas: "Akka i d-tenniḍ, ih neɣ ala?" Saɛid Waḥsen yenna-yas: "S ttawil, s ttawil." Muḥ Aɛeggur yenna-yas: "Ilaq ad teṭṭfeḍ deg wawal-ik." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ih, c'est bon. Ad ṭṭfeɣ deg wawal-iw a sidi, ad ṭṭfeɣ deg wawal-iw." Muḥ Aɛeggur iṭṭef-it si lekmam, yenna-yas: "Bla Ṛebbi ma yuɣal ɣer lḥebs." Saɛid Waḥsen yejbed afus-is, yenna-yas: "Serreḥ-iyi, ah! Eǧǧ-iyi ad xemmeɣ, ah! Ad s-d-afeɣ tifrat." Iger aẓeṭṭa. Ihedder weḥd-s weḥd-s kan, yenna-yas: "Na, na, na, na. Wellah, d taluft. Terwi tberwi, igguma ad d-iḍher yixef-is." Tallit akka tusa-yas-d tikti. Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ufiɣ-tt-id! Ad sen-ḍelbeɣ l'avion." L'avion, ih. Ad sen-ḍelbeɣ daɣen l'hélicoptère. Ad d-ters juste nnig iqerray-nneɣ, ad aɣ-tawi direct ar l'aéroport. Sina umbeɛd imiren, ad sen-nini bqa ɛla xir i ddeɛwessu n tmurt-agi. Teddez tebrez. A Muḥ, d acu tenniḍ deg wannect-agi? Muḥ Aɛeggur yeqqim kan yečča-t s wallen, iggugem. Saɛid Waḥsen yenna-yas: "A Muḥ, mačči d lmuḥal." Muḥ Aɛeggur ad t-ittmuqul kan s tsusmi. Saɛid Waḥsen yenna-yas: "A Muḥ, ur ttcennif ara. Nesɛa les otages a wlidi, neɣ tettuḍ? Ur nelli ara ddaw iḍarren n la police. D nitni i yellan ddaw iḍarren-nneɣ. D nekkni ara iḍebbren. Skud nesɛa les otages, ad sen-neḍleb ayen i ɣ-yehwan, jmeɛ liman ad ɣ-t-id-fken. Atah lqed, atah uqamum." Muḥ Aɛeggur isusem, mazal-it ad t-ittmuqul kan. Saɛid Waḥsen yenna-yas: "A Smina n Tazart, tebɣiḍ ad nruḥ ar Kanada?" Smina n Tazart tenna-yas: "Ar Kanada? Bien sûr bɣiɣ ad ruḥeɣ ar Kanada. S nnṣeḥ-ik?" Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Ih, meɛlum." "A Muḥ, waqila ur yi-tumineḍ ara. A tixeddamin, a directeur Budima, siwlet i twaculin-nwen. Init-asen, init-asen ad txedmem voyage." Yerfed tilifun. Di le salon de coiffure-nni, yiwen upulisi idikruci, yerra-yas: "Allô, oui." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Sɛeddi-d l'inspecteur Serpier." Isɛedda-yas l'inspecteur Serpier, winna yenna-yas: "Allô." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "A Serpier, sɛiɣ awal yid-k, mager-iyi-d ar berra." L'inspecteur Salpierre, yini-as: "Yerbeḥ, aql-i ad ffɣeɣ." Sayd Waḥsen irakruci. Yuɣal ar Muḥaji Ɛeggur, yenna-yas: "Smeḥs-iyi-d, jamais ad nuɣal ar tmurt n Lezzayer. C'est terminé dagi, tfehmeḍ? Alors ma yella walbeɛḍ iwumi tebɣiḍ ad tessiwleḍ qbel ad nruḥ, xas siwel-as tura." Muḥaji Ɛeggur ixemmem amecwar, yenna-yas: "Aha a sidi." Sayd Waḥsen, yenna-yas: "T'es sûr ur tebɣiḍ ara ad tessiwleḍ i yimeddukal-ik?" Muḥaji Ɛeggur, yenna-yas: "Aha a sidi." Sayd Waḥsen, yenna-yas: "I yemma-k, i baba-k, i watmaten-ik?" Muḥaji Ɛeggur, yenna-yas: "Aha a sidi." Sayd Waḥsen, yenna-yas: "Maɛlic, maɛlic. Ini-yi-d, tella tmurt anda tebɣiḍ ad truḥeḍ?" Muḥaji Ɛeggur ixemmem, ixemmem, yuɣal yenna-yas: "Constantine." Sayd Waḥsen, yenna-yas: "Qsenṭina d tamdint di Lezzayer, mačči d tamurt. Maɛlic, maɛlic, kkes aɣbel." Iruḥ ar la porte d'entrée. D ayen muɣur yeffeɣ, lɣaci as-kkaten afus. La ttsuɣun: "Saɛid Waḥsen! Saɛid Waḥsen! Saɛid Waḥsen!" Sayd Waḥsen yeḥma, ay yettɛeggiḍ ɣef les policiers: "Ṣubbet leslaḥ-nwen, ṣubbet-tt!" Ipunti aḍad-is ar yiwen deg-sen, yenna-yas: "Keččini, err-itt ar lǧib. Inspecteur Serpillard, in-asen ad rren timeẓyanin-nsen ar lǧib." L'inspecteur Serpillard iɛeggeḍ fell-asen, yenna-yas: "Aɣet-as awal! Ṣubbet timeẓyanin-nwen!" Oh! Kuman ad fehmen! A wlidi, ma tebɣam ad tfehmem s teqbaylit, s tmaziɣt, s berber, s brobron, s kabičun, s tegnawit, la wen-qqareɣ ṣubbet timeẓyanin-nwen! Lɣaci-nni mmuten si taḍsa. Sayd Waḥsen yeɛǧeb-it lḥal. Dɣa, kan akka, yuzzel ɣur-s yiwen uqcic, paf! Yenṭew fell-as. Sayd Waḥsen yeɣli ɣer lqaɛ, idenden uqerruy-is. Ḥbek, ḥbek! Aqcic-nni ad t-ikkat s ubunyiḍ. Les policiers uzzlen ɣur-s, jebden-t. Igguma ad yerked leɛqel-is. Ay yettɛeggiḍ s lqedd ugerjum-is: "Tameṭṭut-iw! Serreḥ-as i tmeṭṭut-iw!" Urzen-as ifassen-is, ḍeggren-t ar daxel n tkeṛṛust n police. Qal iɣli Saɛid Waḥsen, yuɣal yekker, yenna-yas: "A s-tiniḍ ṣebḥeɣ-d ɣef uwtul." Yettnal anyir-is, yenna-yas: "Ay, ay, ay, iffeɣ-iyi-d uqelluẓ." L'inspecteur Serpillard iqerreb ɣur-s, a s-islufuy tayet-is, a s-ihedder am akken d mamma-s: "A Saɛid, ça va a ma ɛzizen? Ur k-yuɣ wara? Zzi-d ar da ad waliɣ. Aḥ! Ziɣ tjerḥeḍ. Ay d-awa lpansma." Saɛid Waḥsen ini-as: "Fiḥel, fiḥel." L'inspecteur Serpillard ini-as: "Iḥqa, tebɣiḍ ad yi-d-thedreḍ ɣef lḥaǧa?" Saɛid Waḥsen ini-as: "Ih, tesmektaḍ-iyi-d. Sɛiɣ une offre ad k-proposiɣ. Bɣiɣ l'hélicoptère. Ad d-ters ɣef ssqef n lbanka, ad aɣ-tawi en direct ar l'aéroport. Syin akkin, ad neṭṭef l'avion s anda ɣ-yehwa." L'inspecteur Serpillard ini-as: "Yerbeḥ, yerbeḥ. Ad hedreɣ akked les supérieurs-inu, ad waliɣ d acu nezmer ad nexdem." Saɛid Waḥsen ini-as: "Les supérieurs-inek? Ça fait que c'est pas la peine ad hedreɣ yid-k, imi tesɛiḍ les supérieurs. Ini-asen ad d-asen ar dagi, ad hedren yid-i s timmad-nsen." L'inspecteur Serpillard ini-as: "S ttawil, s ttawil a Saɛid. Smeḥs-iyi-d, ad hedreɣ yid-sen, sin ɣer-s ad k-d-rreɣ s lexbar. Xas." Saɛid Waḥsen ini-as: "D'accord, maɛlic, maɛlic." L'inspecteur Serpillard ini-as: "Yella wayen nniḍen i k-ixuṣṣen?" Saɛid Waḥsen ini-as: "Ih, ih, tella lḥaǧa nniḍen. Tzemreḍ ad tessiwleḍ i tmeṭṭut-iw? Ad s-tiniḍ ad d-tas bac akken ad tehder yid-i." L'inspecteur Serpillard ini-as: "Yerbeḥ, pas de problème. D acu kan, d acu ara ɣ-d-tefkeḍ en échange?" Saɛid Waḥsen ini-as: "Amek, c'est-à-dire? D acu tebɣiḍ en échange?" L'inspecteur Serpillard ini-as: "Eh ben, fkan-aɣ-d xersum tilawin." Saɛid Waḥsen ini-as: "Ziɣ iwɛer ssuq-ik. Ḥedd ur yezmir ad imsefham yid-k a bu uqerru." L'inspecteur Serpillard ini-as: "Ah." Saɛid Waḥsen ini-as: "La k-qqareɣ sɛiɣ ḥaca tilawin. 100 tikkal i k-d-nniɣ. Asma, ad k-d-sfehmeɣ amek ara nexdem. Mkul mi ara yi-d-tefkeḍ taɣawsa, ad serrḥeɣ i yiwen l'otage. Ma tiwiḍ-iyi-d tameṭṭut-iw, ad serrḥeɣ yiwet. Ma tefkiḍ-iyi-d l'hélicoptère, ad serrḥeɣ yiwet. Ma tefkiḍ-iyi-d l'avion, ad serrḥeɣ yiwet, et ainsi de suite." L'inspecteur Serpillard ini-as: "Yerbeḥ, ad xedmeɣ ayen yellan deg ufus-iw." Isuffeɣ attaftar-is, yenna-yas: "Ihi, ini-yi-d anda ara afeɣ tameṭṭut-ik." Di lbanka, yal taxeddamt ad txeddem akken i s-ihwa. Snat deg-sent ad ttferriǧent lfilm di tilivizyu. Yiwet tqeyyel, snat ad ttqeṣṣirent. Ur s-teqqareḍ ara yakk belli d les otages. Smina n Tazart telha-d deg yiwet txeddamt i yellan di yir liḥala. Tenṭeq ar Saɛid Waḥsen, tenna-yas: "Meskint, tesɛa tawla, yerna teccef-itt-id tidi. C'est parce que yewwa lḥal di lbanka. Wellah, ad s-tiniḍ d lkuca. Waqila d l'air conditionné i ixesren." Saɛid Waḥsen, ini-as: "D yagi i ixuṣṣen. A directeur Budima, anda yella ddeɛwessu n l'air conditionné-agi?" Directeur Budima, ini-as: "Ukessar, deg uderbuz." Saɛid Waḥsen, ini-as: "D'accord, a Muḥ Aɛeggur, aql-i ad ruḥeɣ ɣer le sous-sol ad sfeqdeɣ l'air conditionné-agi." Muḥ Aɛeggur yeṭṭef-it si tuyat, isbecbuc-as, yenna-yas: "Rǧu, rǧu, ilaq ad k-d-iniɣ lḥaǧa." Saɛid Waḥsen, ini-as: "Ad tt-ig Ṛebbi d lxir." Muḥ Aɛeggur, yenna-yas: "C'est-à-dire que leɛmer kcimeɣ di l'avion." Saɛid Waḥsen, yenna-yas: "Umbeɛd, d acu yellan deg-s?" Muḥ Aɛeggur, yenna-yas: "Ugadeɣ." Saɛid Waḥsen yewhem, ur yeẓri ara yakk d acu ara s-yini. Yenna-yas: "A Muḥ, l'avion kif kif am ṭumubil. Ur tesɛiḍ d acu ara tagadeḍ di l'avion. Ur tqelliq ara. C'est bon, tekkes-ak tugdi cwiya." Muḥ Aɛeggur yeqqim kan yessusem. Saɛid Waḥsen, ini-as: "Ur ttagad ara a Mumuḥ, mačči ar Algérie ara neṭṭef, ad s-nini ɣir Kanada. Bon, tetheddneḍ cwiya?" Muḥ Aɛeggur, yenna-yas: "Ih, ih, cwiya." Saɛid Waḥsen, yenna-yas: "Cwi, aql-i ad ruḥeɣ tura." Directeur Budima yemla-yas abrid s aderbuz. Lḥan deg ukulwaṛ-nni i yettawin ar le sous-sol. Juste uqbel ad kecmen ukessar, slan i lḥess i d-ikkan si tewwurt n deffir. Saɛid Waḥsen iqerreb ɣur-s bac akken ad issefqed. Hop, ziɣ d la police! Saɛid Waḥsen yuzzel s tuffɣa leɛqel ar Muḥ Aɛeggur, ay yettɛeggiḍ: "A Muḥ! A Muḥ! Bɣan ad kecmen si sdeffir!" Muḥ Aɛeggur, yenna-yas: "Irkul yiwet yemma-tsen! Kecmet ar la chambre forte! Allez, allez, allez!" Saɛid Waḥsen yuɣal ar tewwurt n deffir. Ipunti timekḥelt-is ar ṭṭaq juste nnig tewwurt, buu! Iwet-itt s terṣast. Deg uzniq, d l'anarchie totale. Les policiers ẓẓlen ar lqaɛ, ttɣummun iqerray-nsen s ifassen-nsen. Lɣaci-nni i yettnezzihen deffir n ẓẓerb, yeffeɣ-iten leɛqel. Wa yettsuɣu, wa yefsex, wa yerwel. L'inspecteur Serpillère, yenna-yas: "D acu-t ugejdur-agi?" Tallit akka tuɣal ters liḥala cwiya. Lḥess lammas deg uzniq. L'inspecteur Serpillère, yenna-yas: "A Saɛid! A Saɛid!" Oh, ur d-isell ara. Awit-iyi-d haut-parleur. Apulisi yewwi-yas-d yiwen. L'inspecteur Serpillère iceɛl-it, ihedder deg-s. Yenna-yas: "A Saɛid! A Saɛid Waḥsen! Arwaḥ ar berra!" Qal rewlen lɣaci-nni i yettnezzihen, tura uɣalen-d. Ah ya les Berbères, d lewḥuc, ad s-tteddun di neqma. Ɛli, mkul mi ara d-yenṭeq, ad t-smejgaren merra. L'inspecteur Serpillère: "A Saɛid!" Lɣaci-nni: "A Saɛid!" L'inspecteur Serpillère: "Ur ttkukru ara, arwaḥ ar berra!" Lɣaci-nni: "Ur ttkukru ara, arwaḥ ar berra!" L'inspecteur Serpillère: "Oh, serɣen aqerruy-iw!" Lɣaci-nni: "Oh, serɣen aqerruy-iw!" L'inspecteur Serpillère yessexsi haut-parleur-nni, yenna-yas: "Yaxi ṭnaḥet, yaxi! Kunwi s les Berbères, lukan ad tawim l'indépendance, ad tenger tmurt n Leqbayel. A Lmulud, ma yehda-k Rebbi, in-asen ad susmen." Yuɣal icɛel haut-parleur, yettkemmil kan akkenni. Mais lɣaci-nni uɣalen ar tigad-nsen, ad t-smejgaren kifkif am ubrid amezwaru. L'inspecteur Serpillère: "A Saɛid, ffeɣ ar berra!" Lɣaci-nni: "A Saɛid, ffeɣ ar berra!" L'inspecteur Serpillère: "Oh, tmergemt-tt, berkat smeɛṭa!" Lɣaci-nni: "Oh, tmergemt-tt, berkat smeɛṭa!" Di lbanka, Saɛid Waḥsen ay yettkukru, yettqerrib s lemḥadra ar la porte d'entrée. L'inspecteur Serpillère iwala-t, ipunti aḍad-is ɣur-s, yenna-yas: "Ataya, ataya!" Saɛid Waḥsen yeldi tawwurt. Akken kan i d-isuffeɣ taqerruct-is ar berra, din din, l'inspecteur Serpillère ay yettɛeggiḍ fell-as. Yenna-yas: "D acu n werẓaẓ i k-id-iqqsen a ddin yemma-k? Ça va pas, non?" Saɛid Waḥsen, yenna-yas: "Amek? Ɛawed-as-d kan." L'inspecteur Serpillère, yenna-yas: "Yewwi-k wasif! D acu k-yewwin ad tewteḍ tarṣast? Tebbuciḍ complètement waqila." Saɛid Waḥsen, yenna-yas: Inɛel ddin-im a keččini! D kunwi i iɛerḍen ad d-tkecmem si zdeffir. Inspecteur Serpillard yenna-yas: Amek? Anwa i ikecmen si zdeffir? Saɛid Waḥsen yenna-yas: D jida-k, tiwi-yaneɣ-d les gâteaux akked latay. Inspecteur Serpillard yenna-yas: Ah! Saɛid Waḥsen yenna-yas: Ur ttarra ara iman-ik ur teẓriḍ ara, d la police. L'inspecteur Serpillard imuqel akka d wakka ɣer les collègues-ines, yenna-yasen: Na, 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 d anwa seg-wen i d-yurganizan axeṣṣar-agi mebla ma icawer-iyi-d? Saɛid Waḥsen yenna-yas: Ddin n yemma-k ur k-cawren ara. Berka-yaneɣ ikeddiben a wlidi. Faqeɣ i leɛb-ik. C'est pas la peine ad testeɛmleḍ. L'inspecteur Serpillard yenna-yas: Wellah d tidet. Ccah a Rebbi, ccah a Rebbi ma d nekkini i d-yurganizan l'opération-agi. Saɛid Waḥsen yenna-yas: Ṭṭeẓ. L'inspecteur Serpillard yenna-yas: Ah! Saɛid Waḥsen yenna-yas: Ireṭṭeẓ. L'inspecteur Serpillard yenna-yas: Amek? Saɛid Waḥsen yenna-yas: Ruḥ ad tekseḍ tizit. L'inspecteur Serpillard yenna-yas: Ah! Saɛid Waḥsen yenna-yas: Yuker ḥedreɣ, igul umneɣ. L'inspecteur Serpillard yenna-yas: Mais! Saɛid Waḥsen yenna-yas: Ur k-cawren ara zeɛma? L'inspecteur Serpillard yenna-yas: Ay yekkes Rebbi ma cawren-iyi-d. Saɛid Waḥsen yenna-yas: Gall-iyi. L'inspecteur Serpillard yenna-yas: Ay yekkes Rebbi tura kan, tout de suite, ma cawren-iyi-d ɣef l'opération-agi. Saɛid Waḥsen yenna-yas: Ddin n yemma-k, ulac wi k-yumnen ay akeddab. Arfiq-iw Muḥ Ajaɛgur, atan yerr d čukčuka di lbanka. Yerna ad tili d la faute-ik, mačči d la faute-iw. L'inspecteur Serpillard yenna-yas: Ah, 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 agad a Rebbi. Ad k-d-nefk ayen i k-yehwan a wlidi, ad k-d-nefk ayen i k-yehwan. Iḥeqqa, sɛiɣ lexbar. S usḥissef ur nezmir ara ad k-d-nawi l'hélicoptère, mais ad k-d-nawi afurgu. Ad ken-tettraǧun déjà l'avion-nwen di l'aéroport Hwari Bumedyan. Ad iger Rebbi ixṣin-is di tmest. Saɛid Waḥsen yenna-yas: Ah bon? L'inspecteur Serpillard yenna-yas: Ih, yerna nehder-as i tmeṭṭut-ik. Ad tsahel luḥu. Qrib ad d-telḥeq. Yak akka i tebɣiḍ? Akka i d-tenniḍ, neɣ ḍelmeɣ? Ayen akk i tḍelbeḍ, ad k-t-id-nefk a sidi. Ulayɣer ad teggaleḍ di les otages. Saɛid Waḥsen, hop, iwala yiwen upulisi ipunta tameẓyant-is ɣur-s. Yenna-yas: A Serpillard, ini-as i upulisi-inna ad iṣubb tameẓyant-is. L'inspecteur Serpillard yenna-yas: Err-itt ar lǧib! Nniɣ-ak err-itt ar lǧib a yiwen n mmi-s n leḥram! Yezzi ɣer Saɛid Waḥsen, yenna-yas: Voilà, twalaḍ, xedmeɣ-ak akken tebɣiḍ. D acu ara ternuḍ nnig wannect-agi? Yella wayen nniḍen i k-ixuṣṣen? Saɛid Waḥsen yenna-yas: Ɛni nelluẓ cwiya. L'inspecteur Serpillard yenna-yas: Ulac aɣilif, ad k-d-nawi lmakla. D acu tebɣiḍ, la pizza? Saɛid Waḥsen yenna-yas: Ih, neɣ mulac, ih, ih, awi-yaneɣ-d la pizza. L'inspecteur Serpillard yenna-yas: A Lmulud, kumandi-asen tlata les pizzas! Saɛid Waḥsen iṭṭef ammas-is, yenna-yas: Xas aɣ-d-tegluḍ s kra n tebyirin, neɣ amar ahat bezzaf fell-ak. L'inspecteur Serpillard yenna-yas: Ih, ih, pas de problème. Ad k-d-nawi, amek, lbira? Non, non, non. Quand même, ur ttagzajiri ara. Lgazuz kan. A Lmulud, awi-yasen-d Coca-Cola! Saɛid Waḥsen yenna-yas: Yettaqraḥ uqerruy-iw cwiya. Tzemreḍ ad yi-d-tawiḍ l'aspirine? L'inspecteur Serpillard yenna-yas: Ulac aɣilif. A Lmulud, seddu-yasen-d l'aspirine! Seddu-yasen-d l'aspirine! Bon, yella wayen nniḍen i teḥwaǧeḍ? Saɛid Waḥsen yenna-yas: Ih, bɣiɣ ad tḥebseḍ tikelax-inek. L'inspecteur Serpillard yenna-yas: Ma war awḍeɣ ad k-kelxeɣ. Déjà aql-i ɣerqeɣ di tlufa akkagi, ad rnuɣ tikelax sufella. Ah, wala a mmi. Saɛid Waḥsen ur s-yerri ara awal. Yuɣal ar daxel n lbanka, yeɣleq tawwurt. Iruḥ ar Muḥ Ajaɛgur, yenna-yas: Muqel, ur zmiren ara ad ɣ-d-awin l'hélicoptère. D acu kan, ad ɣ-d-ḍebbren albaɛḍ ifurguten ara ɣ-yawin ar l'aéroport. Yezzi ɣer les otages-nni i yellan di la chambre forte. Yenna-yasen: Jubeɣ-awen-d kra n les pizzas akked lgazuz. Ur ttɛeṭṭilen ara ad d-laḥqen. Directeur Budima yenna-yas: D tacmat tameqqrant i txedmeḍ. D acu k-yewwin ad tettiriḍ fell-asen? Waqila tebda-k-id. Saɛid Waḥsen yenna-yas: Anwa i k-yennan acḥal ssaɛa? D tacmat tameqqrant i txedmeḍ. Akka-d s teqraḥt. Directeur Budima yenna-yas: Neɛya deg uraǧu. Nebɣa ad nuɣal s ixxamen-nneɣ. Ad tefru temsalt-agi neɣ ad tkemmel kan akkagi i lebda? Saɛid Waḥsen yenna-yas: Aql-i xeddmeɣ ayen yellan deg ufus-iw a wlidi. Tettɣileḍ ad k-yeshel? Ilaq ad nigusiɣ akked la police, ilaq ad d-lhiɣ deg-wen, ilaq ad nadiɣ tifrat. U annect-agi akk ilaq ad t-xedmeɣ weḥd-i, ḥedd ur yettɛawan. Ɣur-k ad tǧeɛleḍ d ayen isehlen. Lukan deg umkan-iw i telliḍ, ad truḥeḍ deg-sent. Tekmaṣaḍ ay tettṭapiḍ sur les nerfs keččini. Sayd Waḥsen yeffeɣ ɣer berra. Ilḥeq-d ulivrur n pizza. Iṭṭef tlata tebwaḍin n pizza akked tkajut n Coca-Cola deg ifassen-is. Sayd Waḥsen yenna-yas: "Acḥal i k-ttalaseɣ, ṣafik?" Alivrur n pizza yenna-yas: "Fiḥel, fiḥel, ttwaxellṣeɣ déjà." Sayd Waḥsen yenna-yas: "Xas, xas, ad k-xellṣeɣ a wlidi, ad k-xellṣeɣ." Issufeɣ-d apaki n yidrimen si lǧib userwal-is. Alivrur n pizza yenna-yas: "Wallah ha, c'est pas la peine." Sayd Waḥsen yenna-yas: "Jmaɛ liman." Isekcem-as lmelḥ ufus di lǧib. Lɣaci-nni la ttsuɣun makken walan idrimen-is. Sayd Waḥsen irfed apaki-nni n iṣurdiyen nnig uqerruy-is, yenna-yasen: "Tebɣam wagi, ah? Tebɣam wagi? Ax ihi!" Iḍegger apaki-nni n yidrimen s igenni, yiwi-t waḍu ar lɣaci-nni i yettnazihen. Ad d-kkaten idrimen seg igenni amzun d ageffur. Ayhuh! Tekker lfawḍa. Medden ad ttɛeggiḍen, ad ttnaɣen akked la police, ad ttjeliben s igenni bac ad ṭṭfen les billets. Sayd Waḥsen immut si teḍsa, ma d l'inspecteur Serpillard ay yettxezzir kan. Di lbanka, les otages rwan ṛṛay-nsen. Tawjirt la thedder di tilifun akked wergaz-is. Directeur Budima yeṭṭes ɣef ukersi-ines, yiwet txeddamt la tetturar s tmekḥult n Sayd Waḥsen. Smina n Tazart akked Muḥ Aɛeggur qqimen ar ṭṭabla la ttqeṣṣiren. Smina n Tazart tenna-yas: "Yella wi yesɛan agaṛṛu?" Ḥlima n Tala tenna-yas: "Ih, ɣur-i ddexxan." "Ayɣer? Yak ur tettkeyyifeḍ ara?" Smina n Tazart tenna-yas: "Xas, efk-iyi-d agaṛṛu." Muḥ Aɛeggur yewhem. Izzi ɣur-s, yenna-yas: "Ah bon, ur tettkeyyifeḍ ara?" Smina n Tazart tenna-yas: "Jamais, leɛmer keyyfeɣ." Muḥ Aɛeggur yenna-yas: "D acu kem-yewwin ad tekmaṣiḍ ass-agi?" Smina n Tazart tenna-yas: "Xaṭer bɣiɣ ad kkseɣ ɣef wul-iw. Aql-iyi mmuteɣ si tqelleq." "Ayɣer? Ur tettkeyyifeḍ ara keččini?" Muḥ Aɛeggur yenna-yas: "Xaṭi." Smina n Tazart tenna-yas: "Ɛyan." Muḥ Aɛeggur yenna-yas: "Diri-t i tezmert. Ur bɣiɣ ara ad yi-iḥaz lkunsir." Smina n Tazart tenna-yas: "Ah bon? Iban d ccɣel-ik. A Ḥlima n Tala, efk-iyi-d kan agaṛṛu." Muḥ Aɛeggur yenna-yas: "Xdem akken i m-yehwa. Mais lukan d nekkini deg umkan-im, ur tettkeyyifeɣ ara. Ilaq ad tethellaḍ di ṣṣura-inem." Smina n Tazart tenna-yas: "Ad thellaɣ di ṣṣura-inu? I wacu?" Muḥ Aɛeggur yenna-yas: "Ṣṣura-inem d tukci n Ṛebbi subḥanu." Smina n Tazart tenna-yas: "Cuf, deg yiwet tama ay yettaker lbanka, si tama tayeḍ iḥseb iman-is d aqrib n Ṛebbi. Abbuh a lmumnin." Muḥ Aɛeggur isusem, isusem, tallit akka yenna-yas: "Ad tkeyyfeḍ neɣ ala?" Smina n Tazart tenna-yas: "Bien sûr ad keyyfeɣ. Tettalaseḍ-iyi. Tebɣiḍ ad k-d-iniɣ, lukan ad mmteɣ si lkunsir, ad tili d la faute-ik." Nṭew! Muḥ Aɛeggur ikker s tuffɣa leɛqel. Ad s-tiniḍ iqqes-it warẓeẓ. Yenna-yas: "Ala, d la faute-im." Iruḥ ad iwet un tour. Iṣuni-d tilifun. Sayd Waḥsen irfed-it. Ziɣ d l'inspecteur Serpillard. Yenna-yas: "A Saɛid, tleḥq-d tmeṭṭut-ik. Attan ak-tettraǧu deg uzniq." Sayd Waḥsen yuzzel ar berra. Akken kan i tt-twala, hop, tefsex. Les policiers bubben-tt ar le salon de coiffure-nni agemmaḍ-inna n ubrid. Sersen-tt ɣef ukersi, fkan-as aman akken ad d-taki. Sayd Waḥsen yuɣal yekcem ar lbanka, yerfed tilifun. L'inspecteur Serpillard idikruci, yenna-yas: "Allô, oui." Sayd Waḥsen yenna-yas: "Sɛeddi-d tameṭṭut-iw, ɛjel, ɛjel." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Mazal-itt ur d-tuki ara mliḥ mliḥ. Ma d-tuɣal ar leɛqel-is, ad k-n-siwleɣ. Yak akka?" Sayd Waḥsen irakruci. Tallit akka tuki-d tmeṭṭut-is. L'inspecteur Serpillard yettɛeggiḍ: "Susmet! Ah ya yemma yemma-kum! Susmet, agadet Ṛebbi! Fket-as ad tsew aman!" "A lalla Mjilat, ça va? Waqila wten-am tisegnit di sbiṭar." Lalla Mjilat tenna-yas: "A tawaɣit-iw, mačči d yiwet, mačči d snat i yi-wten." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "A lalla Mjilat, di leɛnayt-im, hḍer-as i urgaz-im. Ini-as ad d-yeffeɣ si lbanka." Lalla Mjilat tenna-yas: "Ala, xḍiɣ." L'inspecteur Serpillard yenna-yas: "Ah, amek akka texḍiḍ? Yesɛa les otages, neɣ ur teẓriḍ ara? Yezmer lḥal ad ten-ineɣ." Lalla Mjilat tenna-yas: "Ur s-zmireɣ ara, xas amnet-iyi, yeffeɣ-iyi afus. Yerna si zik i yella akka. Iqqur uqerruy-is. ma yebges ad yexdem lḥaǧa, ḥedd ur yezmir ad s-ibeddel ṛṛay. Mais lyamat-agi izad cwiya. Yuɣal iṭṭexṭex complètement. 3 cchur ayagi i iruḥ deg-sent. Wellah yebɣa ad iyi-ineɣ. Yiwet tikkelt ipunti tameẓyant-is s anyir-iw. Qrib itiri fell-i. Tikkelt nniḍen igzem-iyi s lmus. L'inspecteur Serpillère yenna-yas: "Ayhuh! Tsawleḍ i la police?" Lalla Mjila tenna-yas: "Ay a lḥif-iw! Lukan i s-xedmeɣ akka, ahat izad di tiderwect." L'inspecteur Serpillère yenna-yas: "Ɛla ḥsab n wayen akka i d-teḥkiḍ, ay yettban d yir argaz." Lalla Mjila tenna-yas: "Ah, wala, ur d-qqar ara akka, ur t-tessinemt ara, nekkini ssneɣ-t. Ih, d ṣṣeḥ, d amehbul, d acu kan d ababat lɛali. Iṭhella mliḥ deg warraw-is. Ibedd ɣef lwaldin-is daɣen. Xas d imcumen, xas ṛwan-as lḥif, yal aggur ittxelliṣ lekra-nsen." L'inspecteur Serpillère yenna-yas: "Ah bon? Ihi d acu i t-yewwin ad ikumbriyuli la banque?" Lalla Mjila tenna-yas: "Ur ẓriɣ ara swaswa d acu i d ssebba. Ma yezmer lḥal que j'ai une idée. Ussan ɛeddan iṭṭef-iyi yiwen waṭṭan ur ken-ɛniɣ, ur ɛniɣ axxam deg way lliɣ, ḥwaǧeɣ la chirurgie i wakken ad ḥluɣ. D acu kan, la chirurgie-agi ɣlayet mliḥ. Netta ur issaweḍ ara ad tt-ixelleṣ. Tuɣal tesderwec-it temsalt-agi. Ur yezmir yakk ad tt-ikkes si lbal-is. Yiwwas qeḍɛeɣ layas. Ɛerḍeɣ ad nɣeɣ iman-iw, a ɣ-inǧu Rebbi, inǧu lmumnin. Swiɣ taqerɛet n ddwa s lekmal-is. Mi d-ukiɣ, ufiɣ-d iman-iw di sbiṭar. Yiwet tmeddit, yusa-d Saɛid ad yi-iwanes. Ixeẓẓer-iyi. Rɣant wallen-is. Yenna-yi-d: "Ayɣer a Mjilat? Ayɣer? Ulac taluft ur nesɛi ddwa. Rebbi frant akk." L'inspecteur Serpillère yenna-yas: "Ihi yexdem akk annect-agi ɣef lǧalt-im?" Lalla Mjila tenna-yas: "Ih, yezmer lḥal." L'inspecteur Serpillère yenna-yas: "Imi d kemmini i d ssebba, akken ttwaliɣ ilaq ad thedreḍ yid-s, ad tɛerḍeḍ ad t-tesnedmeḍ, neɣ ala?" Lalla Mjila tenna-yas: "Ur zmireɣ ara." L'inspecteur Serpillère yenna-yas: "Ula d kemmini tettekkaḍ di temsalt-agi. Tu es complice." Lalla Mjila tenna-yas: "Awah, ur lliɣ ara complice. Ttxil-k, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ, di leɛnayet-ik." L'inspecteur Serpillère yenna-yas: "Allez, ḥader cwiya. D ayagi kan, mačči d lmuḥal." Lalla Mjila teṭṭerḍeq d imeṭṭawen. "Ala, ugadeɣ, ur bɣiɣ ara ad hedreɣ yid-s." L'inspecteur Serpillère yenna-yas: "Ulayɣer imeṭṭawen, ḥder-as kan ciṭṭaḥ." Lalla Mjila tenna-yas: "Ur zmireɣ ara, ur ẓriɣ ara d acu ara s-iniɣ." L'inspecteur Serpillère yerra-d nnehda. Yerfed tilifun. Saɛid Waḥsen idikruci, yenna-yas: "Allô?" L'inspecteur Serpillère yenna-yas: "Teggumma ad tehder yid-k." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Amek, amek, amek? Ayɣer?" L'inspecteur Serpillère yenna-yas: "Ur ẓriɣ ara. Ad syiɣ ad sbeddleɣ ṛṛay." Ɛeddant kra n sswayeɛ. Iɣab iṭij, yeɣli-d ṭṭlam. Isuni-d daɣen tilifun di lbanka. Saɛid Waḥsen irfed-it, yenna-yas: "Allô, a Mjilat?" Lalla Mjilat tenna-yas: "Azul a Saɛid." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Amek i tettiliḍ? Teḥliḍ cwiya?" Lalla Mjilat tenna-yas: "Ih, ça va, quand même. Xersum ffɣeɣ-d si sbiṭar." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Lḥemdullah. Je te jure, ɣileɣ jamais ad teffɣeḍ si sbiṭar. Iḥeqqa, ayɣer tugiḍ ad thedreḍ yid-i lina?" Lalla Mjilat tenna-yas: "Lliɣ shetrifeɣ. D ddwa i d-fkan di sbiṭar. Tura i d-yettuɣal leɛqel cwiya cwiya." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Cwi, cwi." Lalla Mjilat tenna-yas: "I keččini, ça va? Akken ttwaliɣ txedmeḍ tamexnaqt i yiman-ik." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Aha kan. D acu ara m-iniɣ a Mjilat, d acu ara m-iniɣ? Aql-iyi di yir liḥala. Yeɣli-d udrar fell-i." Lalla Mjilat tenna-yas: "Yeɣli-d udrar fell-ak, yeɣli-d udrar fell-ak. Kul ass teqqareḍ akkagi. Neɛya deg-k, barka, il y en a marre." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Amek?" Lalla Mjilat tenna-yas: "Keččini tettmuquleḍ kan ar lmeḥna-inek. Ur tettfiqiḍ ara belli d keččini i yesseṛwan lḥif i wiyaḍ." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Oh, tuɣaleḍ ar tigad-im diɣen. Di leɛnayet-im ur yettkemmil ara." Lalla Mjilat tenna-yas: "Ad tedrewceḍ! Yiwwas ad yi-tenɣeḍ! Ur ttuɣ ara asmi akken i tpwantiḍ tamezyant-ik s anyir-iw. Ṣebreɣ-ak, ṣebreɣ-ak, almi dayen, yekfa ṣṣber. D annect-agi i yi-wwin ad ɛerḍeɣ ad nɣeɣ iman-iw. Ur ufiɣ ara tifrat nniḍen. Tura aql-i uɣaleɣ-d ɣur-k daɣenni. D acu i yi-wwin? D acu i yi-wwin? Ur zmireɣ ara ad kemmleɣ akkagi. Ur zmireɣ ara. Telzem-iyi tkeffart ad tikkelt taneggarut. Ad k-ǧǧeɣ, bla Rebbi ma ur tettuɣaleḍ ad yi-twaliḍ. Saɛid Waḥsen, ini-as: Ih, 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 ruḥ, kemmel-iyi, kemmel-iyi. Aql-iyi almi d da, c'est-à-dire almi d tamgerḍt-is, kemmini ay tettkemmileḍ. Ul-iw yeččur, yebɣa ad iṭerḍeq, kemmini ad s-d-rennuḍ sufella. Lalla Mjila, tenna-yas: Ih, d ṣṣeḥ, awer awḍeɣ, semmeḥ-iyi. Saɛid Waḥsen, yenna-yas: Yak tfehmeḍ liḥala-iw, neɣ ala? Ilaq ad ɛekceɣ arraw-nneɣ, lwaldin-iw ṛwan asigla fell-i, medden rkulli ssuturen-iyi idrimen sya u sya. Akken i s-yenna Dda Sliman: Sanga rriɣ ttwassneɣ, nananana, wi d-yusan ad as-reḍleɣ, nananana, acḥal n medden i yi-ččan, a Dda Meẓyan, nananana, kra din ayen ṣewreɣ, ar tura ur ɛlimeɣ, ur ẓriɣ anida ddan, a Dda Meẓyan, nananana. Dɣa kan akka yiwwas, yeɣli-d fell-am lehlak. Teḥwaǧeḍ idrimen i l'opération-inem, ṣafi kan nekkini ɛerḍeɣ ad m-ten-id-ḍebbreɣ. Voilà, c'est ça. Lalla Mjila, tenna-yas: Aw, ur ttaṣfaḍ ara lmus ar ɣur-i. Ulac wi k-yennan ad tebrakiḍ la banque. Saɛid Waḥsen, ini-as: Ih, ẓriɣ. Ulac wi yerran di tesraft-agi deg way lliɣ. Mačči d la faute-im, mačči d la faute de qui que ce soit. D iman-iw kan ara sḍelmeɣ. D la faute-iw, nekkini kan. Akken i s-tenna Ḥnifa, d ṛṛay-iw i tt-ixedmen d ṛṛay-iw. Mačči d nekk, mačči d medden, d ṛṛay-iw. Tura, ilaq ad m-d-iniɣ lḥaǧa. Iḍ-agi, ad nfuɣ si tmurt n Lezzayer. Nekkini, Muḥ Aɛeggur akked les otages-nni, ad neṭṭef l'avion ar Kanada. C'est-à-dire que ad tedduḍ yid-neɣ neɣ xaṭi? Lalla Mjila, tenna-yas: Ay a lḥif-iw, d ayagi i ixuṣṣen. Asma, ur yessekcam ara di txazabin-ik. Xas ayes, kkes akk annect-agi si lbal-ik. Saɛid Waḥsen, yenna-yas: Nniɣ-as kan. Lalla Mjila, tenna-yas: Ulac nniɣ-as kan. A Saɛid, les policiers atnan qqaren belli nekkini ttekkaɣ di lecɣal-ik. In-asen mačči d ṣṣeḥ, in-asen. Saɛid Waḥsen, ini-as: Ur sen-ttak ara awal a xti. Am kkaten kan ajewwaq i wakken ad sen-taɣeḍ awal. Lalla Mjila, tenna-yas: Ala, in-asen s timmad-ik belli nekkini xḍiɣ, ur ttekkaɣ ara di txazabin-ik. Ay ḍeggren ar lḥebs! Saɛid Waḥsen, ini-as: Sel-as kan, ur kem-ḍeggren ar lḥebs, ur qrib ur ɛli ḥal. Tteklex kan i m-tteklixen. Lalla Mjila, tenna-yas: Di leɛnaya Ṛebbi, in-asen. Saɛid Waḥsen, ini-as: D acu i sen-iniɣ? Lalla Mjila, tenna-yas: Ay aɛeggun, in-asen ur ttekkaɣ ara. Saɛid Waḥsen, ini-as: Yerbeḥ, yerbeḥ, ad sen-iniɣ, ad sen-iniɣ. Tallit akka teɣli-d tsusmi gar-asen. À la fin, Lalla Mjila tenṭeq, tenna-yas: Ihi. Saɛid Waḥsen, ini-as: Ih, ça fait que. Lalla Mjila, tenna-yas: Ça fait que, ih, eh ben, bon voyage. Saɛid Waḥsen, ini-as: Ih. Ah ya ddunit, tudert-agi, wellah, ad tessewham. Lalla Mjila, tenna-yas: Aha kan. Saɛid Waḥsen, ini-as: Alors, ar tikkelt tayeḍ ihi. Lalla Mjila, tenna-yas: Ih, ar tikkelt tayeḍ. Trakruci tilifun. Tallit akka, slan i ṭumubilat tettklaksuni deg uzniq. Saɛid Waḥsen iḍal si ṭṭaq. Ziɣ d afurgu ara ten-yawin ar l'aéroport. Saɛid Waḥsen yenṭeq ar les otages-nni, yenna-yasen: Ɣiwlet, ɣiwlet, ddmet leḥwal-nwen. Ffɣen akken ma llan s azniq. Laḥ-as-lames di berra. Izi ma yufeg, ad s-tesleḍ. Saɛid Waḥsen, Muḥ Aɛeggur akked les otages leḥḥun amzun d taqeḍɛit n lmal. Saɛid Waḥsen akked Muḥ Aɛeggur di tlemmast, les otages zzin-as-d sya u sya. Ɣummen yis-sen amzun d abernus. Ur ttbanen ara yakk. Ad ttqerriben s leɛqel, s leɛqel s afurgu. Acufer ad ten-yettraǧu zdaxel. Mi leḥqen s afurgu, kecmen s lemɣawla, ḥaca yiwet. Tina serrḥen-as. Saɛid Waḥsen akked directeur Budima ɣer zdat, Muḥ Ajeɛgur akked lxalat ar deffir. Uf! Saɛid Waḥsen yerra-d nnehda. Yenna-yas: "D lewhayem! Nsellek-itt! A Muḥ, nsellek-itt!" Tilawin-nni mmutent si tugdi. Tawjirt la tettru. Smina n tazart ad tettcercur d tidi, Ḥlima n Tala tettergigi si tqellaq, la tettɣaẓ accaren-is. Yiwet seg-sent teqqur complètement, am akken d aẓru. Taxeddamt-nni iwumi serrḥen ad tettɛenniq les collègues de travail-ines, tessuden-itent s imeṭṭawen deg wallen-is. L'inspecteur Serpierre iqerreb s afurgu, iwehha i ucufar ad iṣubb ṭṭaq. Yenna-yas i Saɛid Waḥsen: "Neɣleq les intersections syagi almi d l'aéroport. Normalement ur yettili ara ugur deg ubrid." Saɛid Waḥsen yenna-yas: "Awi-d ukan." L'inspecteur Serpierre yezzi ɣer ucufar, yenna-yas: "Nekkini ad zwireɣ s ṭumubil, keččini ḍfer-iyi-d. Ur ttarra akka wala akka." Yekcem ar ṭumubil-is i yellan zdat-sen. Acufer n ufurgu yecɛel umutur. Bok, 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 yeṭṭef abrid ar l'aéroport. Zwarent-tt rebɛa tkeṛwas n tpulis ar zdat, ad t-ṭṭafrent rebɛa si zdeffir. Saɛid Waḥsen yezzi ɣer lǧiha tayeffust. Lɣaci di berra la ttsuɣun, la t-ttargamen. As-qqaren: "Inɛel ddin yemma-k! Ncallah ad k-nɣen!" Paf, paf, paf! Ad d-kkaten afurgu s iẓra. Rẓan-as ṭṭaq. Cwi kan ulac wi ijerḥen. Yiwen ay yetthuzzu la pancarte deg ufus-is deg wayeg yura: "Tessexnunseḍ tamurt n Leqbayel a yir argaz, nsetḥa yis-k." Saɛid Waḥsen yuɣal yezzi ɣer lǧiha tazelmaḍt. Medden di lǧiha-agi ttjelliben s igenni, la ttsuɣun: "Saɛid Waḥsen! Saɛid Waḥsen!" Yeṭṭef yiwen la pancarte, deg-s yura: "Nḥemmel-ik a Saɛid Waḥsen." Tallit akka, leḥqen ar l'aéroport. Teččur d les avions. Xeddment yiwen zzhir insupportable. La ttṣeffirent amzun d taṣfayt. Stasyunin tama yiwet l'avion. Saɛid Waḥsen ay yekkat wul-is. L'inspecteur Serpierre iqerreb s afurgu. Saɛid Waḥsen iṣubb ṭṭaq. L'inspecteur Serpierre yenna-yas: "Attah l'avion-inek. Suffɣen-aɣ-d kan tura yiwen l'otage." Saɛid Waḥsen iḍewwer ar deffir. Yenna-yas: "Ḥlima n Tala, ṣṣub." Ḥlima n Tala tethedden. Tenna-yas: "Ad k-ibarek Ṛebbi, ad k-ibarek Ṛebbi." Ters-d seg ufurgu, tenna-yasen: "Afud igerrzen, ssarameɣ ad tawḍem bxir wa ɛla xir ar Kanada." Tixeddamin-nni as-qqarent: "Ncallah, ncallah." Saɛid Waḥsen yeɣfel tamecwart kan, hak! L'inspecteur Serpierre iddem-as tamekḥelt. Acufer-nni issufeɣ-d tameẓyant si lǧib-is, iḍewwer ar deffir, buf! Iwet Muḥ Ajeɛgur direct s anyir-is. Immut din din. Tixeddamin-nni la ttsuɣunt si lxelɛa. Ah! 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 Ldint tiwwura, rewlent. Acufer-nni ipwanti tameẓyant-is s aqerru n Saɛid Waḥsen. Saɛid Waḥsen irfed ifassen-is, yenna-yas: "Ur tt-tiri ara! Ur tt-tiri ara!" Tarbaɛt n 20 les policiers zzin-as-d i ufurgu. Jebden Saɛid Waḥsen bessif, paf! Blokan aqerruy-is ɣef lkapu n tkeṛṛust, urzen ifassen-is. Les otages-nni mmuten si lferḥ. Ttemḥelbaben, ttaḍsan, ttjelliben. Ma d Saɛid Waḥsen, iruḥ leɛqel-is. Mazal ur d-yerri ara s lexbar. Mi d-yuɣal ciṭuḥ di leɛqel-is, ɣlin-as-d imeṭṭawen. Mačči axaṭer yettwaḥbes. Yeḥzen ɣef lmut umeddakel-is. Iḥuss am akken d netta i t-yenɣan. Lesnin iwumi llan ḥebsen, am nekki ula ur nxeddem ara. Trisiti deg ass wagezmen, jmeɣ afras d lqahwa. Ccer tawwurt d-iɛussen, yurǧa seknuɣ di lqaɛa. Ssaɛa ur tebda ṣuni, neɣ d abundi semmeḥet-iyi. Ssaɛa ur tebda ṣuni, neɣ d abundi semmeḥet-iyi. Ffɣeɣ s azniq d-ɛawleɣ, s uɛekkaz gar ifassen, amezwaru d-mlaleɣ, ṣerɛeɣ-t ɛerraɣ-t imaren, akken kan lexber yeffeɣ, ssnesli cudden ifassen, ṭṭfen-iyi s aqehwaǧi, yeqbel-as sserkaǧi, ṭṭfen-iyi s aqehwaǧi, yeqbel-as sserkaǧi. Aqcic, argaz, tameṭṭut, kul yiwen amek la ihedder. Wa yebɣa iḥekmen s lmut, wa lḥebs n teɣzi n leɛmer. Icucef-as s leskina, yebda fell-am yettḥnin. Yenna-d kečč si lmujrimin, ad ak-ḥekmeɣ 10 snin. Yenna-d kečč si lmujrimin, ad ak-ḥekmeɣ 10 snin. 8 snin serrḥen-iyi, semmḥen-iyi ɛamayen. Deg uzniq mi bdiɣ tikli, leḥḥuɣ s uqerruy yudren. Kukreɣ leɛbad i tmuɣli, ay iwten neɣ ay iregmen. Ma ṭṭfen-iyi cceḥna, ad ɣlin deg-i merra. Ma ṭṭfen-iyi cceḥna, ad ɣlin deg-i merra. Udrum yiwen ataya, yenna-yi mreḥba a Ɛli. Wayeḍ yenna-d ɛeslama, nenwuɣal-ik dayenni. Tban-iyi-d lḥaǧa, ziɣ llan leḥbab di lweqt-a. Serseɣ lqaɛa-w di lqaɛa, allen-iw serrḥent d imeṭṭi. Serseɣ lqaɛa-w di lqaɛa, allen-iw serrḥent d imeṭṭi.